onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia gwokunyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri lyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitire namba yaitu yobonchurelia 0788666662. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari nche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiamagio muge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo gikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira dese serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matojo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurema kitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko bagotebanga yogose komelio nero gose kabuya maiga yokonyora mwana mange korwa segete senikia usigete Ensoko TV bonigo yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasae abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa komirebere chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu
igati abo chinchire cha munyoko amone bisero obyenkoyo egoika chingongo ao chinse imeyo muruberio ogwenda basi ijabanyangongo imegane yonsi nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Soko TV oboroso ogwomogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigobago Antona Erieta Suarez. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Soko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Omwancho muri Soko TV ngetaseni Soko TV nibwatira senge njao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili teni gongor ko petuel machin na nyora netrobin Soko TV oboroso bomogus Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wata kuruchitana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Ense ngongo ibere. Kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka. Nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayarabega gwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Omuchomo Nairobi kegimana ndeto gukwarigania gucha sumurobelion Soko bwakire litukurero rya Ijuma ekera togatebangani litukurie nchira yo musaraba tokoinyora omuboria Yesu Kristo ngakianya litukoba gweterembe chanda senye nchiri togatebanga nche naye ekara torabanya bibe nabone semambia bono tokwebulia kuruchinga kichiri chia kale omuboria Yesu Kristo akoretege korwekyo aitoberete semambia bono gaigane Soko TV mwanchu muligeri astogoteba ninga epasa kenjie engia na nene mono asibali barababwatani be kanisa yige Katoliki nimatenga bono iganchira bale nalibagendete kubugulia umusaraba bune nchira yo kwinyora omuboria Yesu Kristo Diana semambia bono ngakyogendrete Bia Innocent manchi maitenga litukuria lero likurukwanga happy Easter holiday boigo litukuria tokumunyora oko boka kwayo munguru keranya tega kobambwa sumusaraba yo nabona takanda tegero gotero como kwa Easter no murigereria lakini nchengo tegerere Sunday okay actually nabo gocha gwikira litukuria Jumapili akiaruka bwata marandi ngakikwabokira bono mambio nabokire bia
njira y'umusaraba rero ngogenda uri rituko riririndekera rya etetelia renga na roche kwa batamina rero kubuguri y'umusaraba rero nonda se pasi kumantari nonda se njira y'umusaraba orenjira y'umusaraba goikangenda mwana Yesu Kristo abakwege kogera nero toikwerete aso umusaraba tunabanyabibe kirage sana kinabukire buya Diana Nyasaye no muyanko na gutulenda leto gateba nga katutulire bono mambi twakiraiga no muyale skaiga na nyora abantu bagukwanige songo bono mambi lakini ndo litkulera na nyora no ini ntigarinjire cyakire omutimoko togoteba barap country abande bantu bande mboni ngabali kubona aba ebisebi ebonjore libole nabantu bali bale asensemelia ekorokunga terminus chichigali chikosoka kurwa somo chiyo Nairobi kwagenda isiko no nabantu bali chinsemo chiri chia Kisumu lero nalibago soka usini matengu mugusina rororo ulesega aliese mambi abono gendete kuyaliga nigosoka abantu kurubali ete Christmas baranyora yoldi yokogenda kakuruto tabantu babo bona libayenyolde na maine nanyo no ini chigali rero nchiyo para nachikora kwana nabasani baniga bante byaya di nje nachireka wachiton Thursday karabarwetemera abantu nkabale bambolinga ngaito kumera nawe yaya ntoma itentura baralito iseko endaka iko ture manyanga nikigendrete dayado maite asemere meto gakora ito yoborali boni gabantu balega sina abantu bali kurunga essential service providers okogendo asenya gitali schedule na bere ne holiday umanyete se calendar lakini braz mogende gasi abanyanyimbo nemirimo bale abarali nemirimo bale abuna bwa abantu bali bakurunga bakolega asi ase 9:24 o'clock yegokora igebonchukana kibati agatebi ngumuriro beira asigete iga expected yogendo chikoba gukurigirira nabo igabanyanyimbo nabarabu asemambi abono basoira sense mil koranga batingirio oburendi nimate abanyagitari no barasinya gitari ese bitanda abuna bwa abantu bono bali mirimo na nyonye mbali bagokora cleaning yase chinseme cyo na bago ikabuna bono nyagitari na barabuna botuko abeka sege kundi ekini mate ngo Uhuru Park ritukulia rero baretire rero chi swimming pool chiri chiko bekwa macheiga chi sene chi nylon ngoroka bande bata bouncing castles igomo chioyo onye no yo Nairobi goko babisi bona sora kongo kabisa bono muligero litola sensemo ya Mombasa asinal bagoroka nga chi beach gose chinge wichiri chienyancha ya Indian gose the ocean bono no bale batetenga checho ire innocent abagusiwe buna totana letenje na kibati amacha mange twararire na aliale besen bago ikabu babegete suti tosoya maguru to ya deep ya senyanja totebe tuaogelea tuaogelea wachumuligereri ndoche chia minyokire chia trechitaika kia dase mabia bono dabogo kwara raitugo chaga igase geta sendi geite namba itegere 0788666663 Diana nabago tebya sogotobwate somtandao manjito murigera na netina gutkwani tiana gukwani ngabwakira nonsia sore nani gukwariganya somo rubire nsoko bwakire lakini tukulia rero tumaitenga is the holiday habangini maite bali mono moko enda sekansa ya Catholic nitukulia rero nenchira yo musaraba na nchina wana tebinga no understand mo chilia cha Pacific mantega iga no tukarega iga tukuchikwene kyabuna 9:22 tubuna ba Catholic yanyarige kwene kiboko no manchito murigera asomtanda ito Facebook no to live na Soko TV goika YouTube na mukunyara kugosangana into to tebi gose wikiranire kanisa totaibo igonga kibe gitemero biyo iri tukulia rero na bokuganira abamino happy Easter all day korene enamba itu studio boygo na bokwana 920 07886663 manakabere 6 managatano na tirinere namba yomweri onyara kugosangana into gagiti innocent tuanyorwa ke gatuma itu sengo na ringana lirabu Australia bali baraso baliganie gekora basoiroro baliganie and tumago solingana lirabu aigando chimal Charles Rwanga hote banwali me yomorobiri nsoko bwa kiro manjito muriera kirandeni seke yomosorwege sone era hote banganwali me yomorobiri mbako moerio Luchiboigo Enokuma Kori Bwakire Yakima Koro Musaraba Town were represented Jessica Maraute Soko Bwakire Happy Preparation Day Kura Pipeline watching Lame Kumarauta Bluetooth Senior Kura Marani watching but remember manya oteba Innocent na Diana Bwakire bia oyo mamanyi na sporo ikura nyanchoro linya sayo no monene otwanjire twarali litikuliale Roy Juma ndagete
Mtebia Pastor Lamek Mumanyi, Mwalimu Boniface Mumanyi, Nancy Kerwa Mumanyi, Masini Mumanyi, Faith Mumanyi na abacokoro bonspe basoimi umurobe nande batwalira itukuligia kirandeni seke musorbesu abatebano walimba komoire abatebanga happy Easter or say happy Good Friday. Nzeri akirbo Good Friday or and happy preparation day korongombo manamba Byron Kingdom wikasito kanyimo mwakege village na baibori banongel na Mariana na bana bai Thomas Diga na Macdotak na my husband Ben na bana mintobon sino musorbesu na totola kisina zongiri na Clinton ondingi na mashabiki onspi autebanga mutwale ritsko rigio manchito mugiri niga chichi na somiri innocent abandi nitskunya kubabokya bali babokire bali no nasi namba ito ye studio Nyamatei yoli tukobune liria rero na enjere ya moyo gokoro kwengata na kunyore sabali ya Yesu Kristo na boigo mwancho muligereri ase mambia bono togotebyo nyego kogende kanisa genda ngabo asokunyara kabago kumunyoro monene na liyo ko reflect gosoko iranira kwaligereri ubugima bwao osembole chimbero chimbarate bwati boli chimbaratero cha Yesu Kristo usengo bwati chiri chinchira cy'ubu Kristo cya innocent na inchina bonkwe boligo nechinga kechi nigo chiri chiri tatu liri nene gekogera na litoko inyole sabali y'ubururu ya Yesu Kristo tokwetebanga esomba moods igo mwancho muri ya semambia bono twarago tebiringa ningi kilikeroro bono tutete twe aliganito so asense mo yelingana lirabu kagerete nga Diana no bwate lingana lirabu semambia bono igo ron twatebete nga banyakieni bakore mirimo bakongichingo koro baitome manjito mogeri alingana lirabuli litsukulia rero likunyara ligoto segeta nande muna togochengera Easter holiday ligotebanga ekero Nyasaye go kurugera onde tayo oraro lilio kinonya ekero Nyasaye go kurugera onde tayo oraro le elioki nonya na lingana ito lirabu litsukulia rero Kwegure Diana kare gotebanga ekero monene Nyasaye go kurugera onde tayo oraro le elioki nonya Diana elioki rigo signify ngabone bintu byabeire lakini ekero monene akare gukorugera Diana akare gotebanga tokoro elioki nabo gototebye sembambia bono ngakia yelingane liriko nyara kabali gogosegete namba itegere 0788666663 timu nereli yakinete konyoro muibuli yakeraro sirie ndagera kero kurangiri gochikoragera no mwana omino kurangiri ngamami okurangiri tuli gotebu ng'endagera yaira mami okurangi kidi bali mwali ngena barabu na baru chengityo kidi ale ngali nabantu bali bamate ko calculate riri bonega niyo korosyo bukima riri next ya karangire chinyeni riri yo moelio amacho nyene ninga kilia yobukendubole yabekirwa machali yako nakobwata mwesabe sawa ndarabwate gatiji simi toigubuno morigeri yagotebarende hitukulia rero soko bwakire wakire ya Aya kamati na koigure na kiore kwa bokire bia abokire weya Yesu na nyanjete na gwanjite butambe obenyo ni amambia una ninu Yesu abanjete maene ngana nyere mboto kire tibi ya sheke nyorekyo enki kyabere kamati wana morari ito yo mabo nabo atobo kongu John Kebati pole nasire tise moke ona ne kirani ya nale kai mai tena batayati ko ruri tanga ni ngando igona kwanikira mangano sira kini nendo ino mocho korone no mocho koro Kebati bwana ko benda bakase mama ruete gocha okay pole Wana umbiye tolirende Yesu na tu anjete ntu amwanjete kolende Yesu na umwanchire mono nonyo ete iro bugimo ko ngwaso borwaire dabaro daro je John yuko na gontebia nga mugaka oyunaru arete aminyoka chikora morora olende kera chikire chinga kibune chinyasa murangeire na rumanyete bagoteba ngimirimo nero monene abekire iguru nande toteba pole gichese abatu anjete na Yesu na eranjete na maene wone ngana neye atekera guturugera wono ayato korora lyo kiriaye ninje manyete ngata tondo serio bukimankolinde na maene ayata nkole uno bugimo bubu kwana na inuga no bonana naende no bonge ntanyale gukwana lakini ninganda to kumwira ni limbi ya mononga no nyatingo ikira ni buno ko bani kwane kule
lakini nyasaye namanye tasomo yonore no kuganikwa na guko ira ne limbi ya mono nakiyare ko babuya kero muntu amanyanga tato muruwe ira sengenjo tariyo bokima obogima bwaya yesa mokoreire narari yaya bona tigatuyariganie karo yesa ara janya olentole ndete no bokima bwaya ntu aboriete asomo yo gwanja kwaye amaene tiga maene muna gwatebire tuyarigani twebekange biamono kurwa senseme yesamba nande pole sana se umuchando imwanyorire bune amategeko ara makweli na maruru nekiranye kiruru nande bono nabego tuinyori chinga kibune chitogendete go celebrate Diana kwaigure mamaine ne chinga kichili tatu ligo chiase amate yabo John Kibati na boigo na kinara bono mambia kera na chichangu mukwania onaralense sana na chikobeka nonye kurabo gulinde mate bagi eli ane gutwalere bakanone bitamtam Kibati nana lite kobiribia musinyana bona amanyanga seteli boronge nando mwanchu muligelia semambia bono etokale gotebanga ekero nyasa kurugeire nabelio kiritaro lekane totebia namba ite studio no yebwatabu Diana nero kubwata chisini Karan Soko TV bwakire Soko bwakire bia Ensoko neyemo bona butambe Innocent bwakira we studio bwakire byo mwana onyasaye ngakioro musoli bwegesusu Happy Good Friday to you too Diana bwakira we studio bwakire bia Tiganya saya bakwe monana bakwe Amen Bitangani tigandu engora ya no guchiaso musani ona John Kibati tigamo engora kapisa no toramo chinga kichichobo kendo poigo ekenyoro kirikiabo kamati na igure kumbe kamati na ande ne jirani ya John Kibati Kibati kerago chagukora na rure engora na guchiase kenyoro kiria bono ringani rirabo amaene na ande bone mwari reta chinga kichiria tukuinyora ogoteso kwa umwana nyasaye asomusaraba chinga kichiri tukuinyora emechanderi umwana nyasaye aitereta asomusaraba asengenjo ya intwe abanyene amaene ekero nyasaye agukurugera ababisa bago mbakorora rioki ekero nyasaye akurugeira agoseseniri akoire ebintu ababisa bago mbaebori omuntu oyo bono nga yarusie ebintu ebi omuntu oyo bono Illuminati asoire lakini ekero bagoche barigere banyora ng'amaene omuntu oyo asarure omuntu oyo rura asatambe oyo mpapa ogotera nkuri ng'anchete yani mwari gukonyorera antivirus nga oyo mpapa omugombwate oyo mpapa igo abantu baminto asiri tukoria rero diri togenderete kuinyora amateso omwana nyasaye aiterete intuna abakristo tigatuyarigani omwana nyasaye nigo atese twi agatukwera somusaraba okoba yebibe byeito nande kero tukuchikuyariganiri tukoria Jumatatu tukuchikuchengera okubuka kw'omwana nyasaye ekera abwira amakweri asengencho yebibe byeito igo nyasaye moyare ababisa bali baito batwitanaine bali batatu takeretia maya tigaba manya asema mbia bononga omwana nyasaye moyare biamono sana omusoli bwegesusu pastor omusoli bwegesusu biamono sana pastor asante thank you so much I am pastor amen okay Diana kwegure Yesu Kristo akerwa gochestole agatorokyo bwanchani akorokia mabera nabo igakanyara ko bagagotoa gosemeli kwa matuka mambia kerariria lenga so musaraba agateba nga nyasaye babire abari kwaberu ninche na kiyeramba maitiki babo anda agateba it is finished nga yaelire na ndeta konyara ko bagakoreka nese mambia bonekera tugukwana togoteba ngekera inyasaya gukurugera nabo iliyo kiritaro lekane naliringa nalitulira bwa semambia bono tikagire tino bwate simiende yachire seminari yakuga yo moeri 73 ngagita 63 okay wego chinga kindo chinchi gendete kuminyoka kaniri kwenda sensemo ya maya
gagitenga nabo tokwira na tukunya tukubata chisimira kine sibono tia turariganirio murigeria mayera araganya usaranya araga kwimanya ya bono mwancho murigereri kabe na intwe Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Magega ya televisioni Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia wokwenyolia ogokwa gose okubonchurelia bono nabokonyoli bagari yabene liyokoralia asegete senieke asaliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchurelia 0788666662 Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete kyobo balimo kibirengeralio eliokolenta amontelio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omuske Oruoba nigalenge omuseneta omuchorwa wekiama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwandereria wekerugo kyoburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omuske Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye kyobo seneta asogotenena nomugusiyo mwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinya kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliryo mugusi komochora buna omu women representative we county ya Kisii asobocholi bwomwakugocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetaga tomusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi Umuchomano Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatra Nsoko TV koigeka chinginjo chyomugusi Nsoko TV oboroso bw'omugusi Eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Morigeria nentunde akabiri togoswa samaya botameni gotogoteba togochakurwa county chito twaswa sebinyoro twaswa wegas chia vis chonsi tonyana tokumanyangana liagendete kwenekiwa kuri nebono nigotukora chaka kurwa county ya Nyamira ase chombe isano chikageire koibwa chobo ibi chanyarekanite ase nyomba yomongina Meri Mora uyomanyikaine buna
entamame kurwase kinyoro kia meterere mi ward ya kia bonyurwe bunge ya borabu na baige binto bikageire koibwa buna ebirogo emerangwa chitirisa chimatres ne binto binde ebinge buna amabati mwanchito mulgeria nigo botukibwa cha kigubene erikoranga yebinte ibya beire bikoibwa angemono chombecho ya juzi ati ng'ombe imepatikana Ukeronge kidogo tu ati entamame ndiye aliuza. Kuamkia jana watu ndio wanakuja CID, askari, chifu. Alafu kupata ng'ombe hapa ni ng'ombe 5 na yenye ilikuwa imepatikana yote ni 6. Kila mtu akakuja akanyakua yake moja moja ikaenda. Ikakuwa msangao kwetu kwa maana kwa hiyo boma tuingi hata chile ofisa alikuwa ananiuliza unajua ng'ombe ya hapa? Si ukuwa mimi najua kwa maana sijawahi kuingia hapa, nikamwambia yenyewe ng'ombe yake sijui ni gani kwa maana siingia hapa. Hii imekuwa tiso na imekuwa kitu mbaya kwa maana hata majirani ya Turali tunaogopa usiku mzima. Wacha tuokoke, kila mtu aende kanisa ukule jaso yako. Hata ukilala njaa, ni ili ulale njaa, ukule jaso yako, ukule kidogo yenye uko naye badala ya kutegemea ya mwenzako. Sasa tunataka serikali tusaidie acha jameni. Sisi kama wamama kwa Kongwa cha namna hivi. Kila kulala usingizi. Isiyo ni space nyingine. Kwa maana ukisikia kitu kimekonga hivi, unakaa, unaangalia pande zote. Sasa tutafanya namna gani? Tumefuatilia ng'ombe, jana ndio tulisienda mpaka Nyaramba Police Station tukapata hiyo ng'ombe tukaleta kwa boma yetu. Wakati tumeleta leo asubuhi tumesikia nyumba imechomwa kwake. Tumekuja leo asubuhi tumefuatilia vitu vimetoka kwa nyumba yake mingi, kila kitu ya mtu. Mpaka makanisa, makiti, milango. Mtu alikuja akiona kitu yake mtungi ya maji, anamwaga maji chini anaenda nayo. Tu kutaka aende polisi, atakienda polisi atapotea. Kwa sababu hiyo sasa kila mtu alichukua mali yake. Hiyo mali ni ya hiyo mtu mwenyewe. Hapa nyumba yangu hata mimi ilipomolewa huko Bomuagamo. Ilifanya nikakuja hapa kuangalia kitanda yangu na maturesi yangu yenye nilinunua shilingi 1,200. Hiyo imenifanya nimefika hapa na mimi kukuja kushuhudia nione hiyo kitanda yangu iko hapa. Kama iko hapa tafadhali anipe hiyo kitanda na mimi niende nitumie juu sina pesa. Na sasa nimetoka kuwasamba pili mnaniona hivi. Hata kuwapisha mkiniona hivi. Wangu atini nalala chini mtangazaji. Kusema ukweli. Hata ukiniangalia hivi. Sasa nikikupeleka kwangu. Mimi nalala chini kwa chuara hii ya simiti. Niko na blanketi moja. Nalala chini juu ya hiyo mattress. Nilikuwa nafanya kazi. Chumuligereri tugotigana yo kurwa senseme yo ye county ya Nyamira niga mayanda abwate tense ase kenyero gie kurukwa giageoka ekerese wadi ya Kitutu Central meye bunge ya Kitutu Chache South abwase county ya Kisii magayo musawa yomo aselieta Pius Nchwati we miaka ya igatua gokagerwa mwanchumuligereri gotebeka magayo mungino yo mugusiri ugima bwaya nande ase gotebekana nga n'umwana wayo muitete mwanchumuligereri mungino yo aselieta Faustina Nyarangi Nchwati we miaka 55 nigo atogetega kwetu botuko bware gukira lituko ligoro na mwanchumuligereri gatoka nigo umutwaye asikali bagate abonya tukoba kubiturutiga ngo turanyoro roboti ruo n'umurikito aselieta Pethuel Machini mayanda manene nigabwatete nsase kinyoro kia gioka gigotoka mewadi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Church South County ya Kisii. Yemaiga yomusawa yomuwe miaka yigatwa gukagiro kumuitangira mukasi leta posti Nyarangi Nchwati we miaka 55 utukubukira rero asikirege kagire no kumubunyendemero igona igwa igento gigwa kabunapo nabuka ekero nabuka chingoko chianendire chaibu nandi nachikuligereri gusina tino muntu nandi bwakire achikoiba chingoko echo naigwege kurori mona ui bono namanya Nyarangi nkonya goteba ari na muntu narega iga umwana uyoye kera mororire niga kubwata oigwa manyinga ya gutama atebaga agantebirosi guko ingokura naye gakikwacha wankonya na boranyore ngoitunde koringana na bamate niko baereire igoro yegekoro iki asibaigwete ryogi na wika senga ya Nyagusira na konyora nike maene niko mongina Nyarangi akwete na manyinga ichirense ire mwana wendu guyane na atitakandangeririmo kale goitaba anteria Nyarangi okure kamanyoka gocha goswaiga goteka ngonyora abantu mbaijire isuko waiga
gutaka kwenda kuchisa murango ante yaya abwa asikirete kuchui murango gai etirisa gontoka kuru etirisa anyanya rangi gara irense yakire kyure kyumutu agira atire kyure gaiga okane gari mutachete atire bakom obongo basogete nabakora akire kintu kere very sharp kabere akire gocha gotoga na gaiga bono ababutabure tumutu ga bakagaiga kyure to kagusine neri ugali omuturi butagwete ko bongo nabo basogete gochiga bwara irense nigo mukagiro manene oyoro muigo cha somo cyoyo asereta Pius Ncho atiabirega kugosendenya gusira nabamate ogwikaga sibwechera semyaka 5 wika ekrina ntinse metinye 3 nabosaba aimukirwe getambo kiregetindikedi chiko emangana nawe tso mwana oyo yore umuigo gotage umwana omusubati umwabo nera mangana arororo nero uri suspect nande bono na kitwale gotebanga nyege kunyarekana serikali atokonye ebwati amanganaya erorenga obusaiti bwatokire boisaine erinde elio yobono mwana oyo abere tureti se family ritangani atagete kuitu mwe kasi ni yaya lakini takwa yakabera kataka kuengenta none ngina kurugasirite igate stress ngina kurubaka gasira stress yo mwana oyo uiteire kenyingagete tutanya guiterekani majingage cyo mochyo agegoto gosaba umwana oyo serikali emoirera atua esaine na bande bararo tairana na ndacha gokorega bituruturu binde acha guitana ndo ya atagite nakubwatikana no konyora korenze hasenkeyo niko basabira bokonyi gukorera postmortem nabo igoko mwenya gusira senchirinkia abasani nabairi ne abaito tigabatokonye tunyare gukora na bono postmortem neta kire ere kugari muri musisi ngigiri we 200 alafu na matanga naro na no mwana utigale kengwerera mukene ruri aka mwana kaka kukonya rindete akomuswati na rende family ne bono family ondete yo nabaswati abuna barobwese bale mutundeta bwatikende akitoko basaba akikomora nyore gona komora nyore kende mora nyore muntu ndo tagetoba konyi nto ikwenyara akimoto sabere moto mora nyore moto yora nyore obakonyi akiatokonya tokonyerega kyomwana oyo mwana ngwere kege gokina ntoko na nyagitari ge etosumbo gete igoro ya nyagitari ngakito gukora igoro ya motom na nyangi yo yekege ne kyomwana oyo ite komoreta komwenye kuripoteria Ensoko TV kurekenyoro kia gioka ime yebunge ya kitutu cha South County ya Kisii Chepethuel Machin Manjito murigeria tugutigana no roboti urwa niga baibori babori gokorinda abana babo chinga kiechi cherusa yoko batanga kurwa soko kora ibintu byobusariko buno konywa marwa n'ibintu bindo chinga kiechi waigo niga basai babori gokwenekie bunangwe soke bare na kubwata ekura hiri bachikonyara bako bachora barayibali batagite asomwa kogocha manjito murigeria nigo babete bakoye kwana yasa matanga yamo yoko menyo mogaka Julius Nyakina Mugutu asinka ya yego toka asikinyorokia bomukora wodi ya Liana ensemu yebungi abonchari county ya Kisii Mwenyo la baibuli abana basike school bakireka mababa lindi abaya mbake school yegoyo mumanyite kera bana bakireka ababwato gutara ko konge mwabarasi bale aina na batigere asingire byabona because Liana ye itomoro chibunere ntotake to chenchi borai na borai mbori go chenchi wa onyore tubwatie nguba ochira esegi nengube yo no koriya a voting card obwate card litukoriri goika ogenda ali esege tuo okore esegi ya ororo segi teri okorwa na mundu bosa lazima tubwatira na sense emeyo oigo ebitambulisho ninjiro gorogao disi iga kerina na ogero no nyasu na karia bitambulisho goko bwata munabone ngake ya siasa ebigocha bwango mono so na riko basaba na kali chikuro choke tamusukira okonye binte binge Mchumulili toko gende busio na goika asesemelia Masaba North
bono omo DCC bwenseme yo aselieta Stella Wanyela omono MCA bwe ward yeligoma nigo banyare kwa babakorose committee yo kuligiringa konyare kwa bagekwaga chiro yensemo ya metamayo na nigo mwanchumulili banyare kwa bagotwara ebikaroli tukuligoro na kanyara kwa bagokwana na abauncholia na abamenyi benseme yo unenchere ya moyo koro kinga bono echire yungu chire kwa yakorosi muri kito na nyare kwa yakorosi robotiro kubwati MCA wa Rigoma Ward. Siku ya leo tumekuwa na stakeholders meeting ikiwa led na DCC wa Masabanot sub county, chief wetu Ndega, assistant chief Osire, kuangalia development hapa Metamayo, mahali kuna shamba ya shule na shamba nyingine ya county. Tumeelewana kuwa wiki ijayo surveyors watakuja wasatain shamba ya shule ambayo inajulikana kama Mongera sheet number 28 number 818 mahali imefikia. Pia angalie shamba ya county mahali imefikia. Wanyela, Deputy County Commissioner Masaba North Sub County. Leo tuko hapa Metamayo Senior School. Tumekuwa na stakeholders meeting ambayo niliconvene na nikachair, na tumekuwa na all the stakeholders, board of management wa both schools, comprehensive school and senior school, the area MCA, viongozi wengine na pia county government officials, that the sub county admin and the municipal manager na majirani wa shule. Tulikuwa tunaangalia mambo ya hili shamba la shule. Na tumekubaliana kwamba on Tuesday surveyor atakuja ku-establish the beaconing of plot number 818 yenye inabeba both schools, the senior school and the comprehensive school, na pia inapakana na plot ya county government ambapo wanataka kuweka maendeleo, kujenga social hall na kujenga revenue offices and even the fire station and other amenities zenye zinaleta maendeleo kwa wananchi. Kuchaso mukayebo gecho twarorire iga bono ngucho amagendera ngucho gochare se Metamayo yeito ento na gutogoshukuru kabisa nga twanchirane community twanchirane nga magendero aichega iga Beatrice Maranyega omo kirani elida o Metamayo aga iga lakini nde mbaro sublocation atwairane rimbi yamone kiero mo MCA ito babwatirana na deputy commissioner ito yo Masaba North asenyencho yo chasenyenche meeting yalenga iga mana bagambi baito asenyencha magenderera yago torentera gaiga Anjito murigeria togoska mutwe niga bamenyi kurwase wodi ya Gismabugo tutumasabe county ya Nyamira barene kerore kenene guchia serikali ya county ya Nyamira boigone serikali nene kubwatikana no mukoyaba kwa mache ayo abeiriga kolento bokongu obonene wikira nonya nekerenga kyobusalia endagera aschense mechas batebire no inasaba kwanikira taye kiagera machayo nigalentiro muchando Anjito murigeria turatiga chinkwana chaba mimbi chisemecho Anthony mwana nyambegera ahambuge kanya makoro tomatongo tobwate na kinyamwari na kiamwarimu ebina bye binyoro tokorera tobwata bokongu bwa mache wetera edamu ya bege twari nyangori abachina baito bakarosia mache bakabeka edamu bagiye tukobeka overflow ose outlet ebe muna yaringe because emyaka ya etire kurumagega amache mbure ya gature amenyoka na achare gocha makena andi kwanyora iteka sana achire bona amache akomenye wiki be ari megondo asaririe ndagira no yene chingiti chikomnya kuroche tomete ne chingiti nyomba mwara nyomba ali amacha aire makwara na ichibundi kirari chiko kora marekebisho konya sa amacha gwe menga nyambira aiga ninka ikinyoro kiabuge damu ya gache tuma ataiga ne serikali yitu ya torete ire shida amachi ga gendrete kuirana kurabukare machi takairane gucha lakini asebono amache ga kuirana aikire chinyomba ime chindagere tu abegete segetieke kituma ata chia sirire bana nduma itestocha kogenda none chinyomba nabone chinyomba chiri buchimoinaria nyone munda tutaeta buchoro ngo chibochogete amache ga tagurita akura MP oitu ngoko njwango na intura tutarira orore mechande tubwate no mo MC wieka nyameina atuti twamusabirire nyoraga konyora ribaga aichara aturigireria arorenga ingi muchando kitubwate aira mangana ase county yaye egera batoko bosemba to kumagirite Anthony iganonga muchando tubwate no ibwa amache abajainisi bagachibaga gitari nyangori bakabeke damu ororo bona amache ari buna arengi gutirimbuka asali akabanyerere bona amache agocha mugondo amache ichoiri baka yani siko amenyate chigwiki ibere bona gento getigarete ne chinyomba chigoso amache mithe amache atoi ne melike muntomenge korubucha mate nsanganirio amache
amache gato chandete kurumaega nabo twarenge buya ekero Chinese yachita mata one mbure gotwa macha to chandete egotwa acha ichora ngoro kisomose marine eguta ya ichora myake menge unanakina yana koleta tilabu ya lete paka mumbu alia paka kujirogoronsi para rosetie bibaga bakobeke outlet ku macha ya gira monyoke atrimbuka ngenda mate kaki toko saba county government ga noyo mintengo ko uchitoko ranga mbwango ri kaki tako chotore nyuma macha tara Onchumuli lio robotiro korubwatia noru abagaka kurwa sensemo ya bonchali ese bakorolekana kumwakira campaign yo kuligia kirogo kyobo women rep kurwa se county ya Kisii aselieta Roslyn Nyakono mwanchumuli Nyakona mwanchumuli tiga toigunki abagaka bagukwana igoro yo musbati uyu ne kirogo kyoburai waba Kisii Biaiga Ntengo kwana non Charlie Daniel former councillor Bomolenda ward lero tariki 2 Mutinyokane 2026 ntwomera nabuna abanchali twaikaransa twaendos omwana oito Roslyn Oigara buno mogwimenere epu usi na kitoko teba Kisii county igontoramo como bwatisia chikule chiga 2027 abo mogwimenere o Kisii county tali byaigo so le nara goteba iga abantu baminto ndoito tale masindani toikira abantu baito toikire youth toikire women toikira bagaka bonsipi egera tochamo una banchali ekero kia women twagianchire atakorembe mugusi tekababia Kevin Marieta ne Michael Moinga Nyangate former chairman Sunaka Town Council na inja serio giri eri mori kwegwekana bonchali omongino oyo omwana oito onyuomina ndagitari Oigara nere twaretire sabanchali ngomutari tore bonchali engima bagina nabagaka nabasae erinda kwane nainu abasabe kurasi kinsanyi ekiagana no mwana okorire merememi ya Kisii county yaito obonyagitari abwate kintakana akorera abegete chisukuru abwate merememi ya yoko bwatania ebichinyomba bagaka nabangina nabana iko tutageta atare bonchali atobekamo ebintu biri oja kurusia serikali ale tara banchali endeni tutoigubya tunywa machama Manjito Morigeria tugosuka mutweni go munyakerogo Evangelical Alliance kuroro sagia rwagusi Charles Mosomi Saboke arurogo sabaguchia somura ibense gasamobolire chinga kyago chikuikirana asorogo nguragusi abega guchinyora chikanisa kurwa sorogo ngoro satebire boigo nigabara yabange bagwikirana chikanisa kolende babeka siasa gento kyagere chikanisa chabeire chikwebwa Manjito Morigeria turaronyoro robotioro Samaria Danjano Apostle Charles Mosomi Saboke munyakero Evangelical Alliance of Kenya Kisii County Wanda itago tebanga asegusi murai ngo tarare go chagaiga wiki gocha endo murai muna gocho mate murai buense ya kwariganirwo twariganirio murai buense asegusi akore bintu biria bire necessary gokorwa tebanga ne ngeke kiabeire na ende nkeba onye negeti kiendege giakwanirwa matuka mange nto nakukwana ngero ngeti kiendege igitindi kiendege kitutete ko ngaki giachakire gokore gas so that is the thing we need tutagete asegusi another thing omuraibu ensekara goja gusi tabasa kuburukania ekanisa amana bana siasa goso narore marange karatagete ko kwana nabantu kubika bakaba abantu be kanisa oro kanisa is another thing it's kind of special kanisa ne bwena ta gutwara libagari yae kanisa nwente gusikwa kanisa tali kanisa okurangeria obaburukana nabantu kanisa nero ne tageta maskani yae egento kia katato omuraibu ensekera abairo gocha gusiga iga tana kunyuranga chikanisa njire gusi chikanisa jire gusi chire thousands and thousands igabana ta koro muro biringa ki chikanisa eji ngaki abana ta guchikonya chions because tali kanisa yamo orai chote venga bosegwa kokonye kanisa yamo aso muntu muno mosanio no problem lakini notake to tuale structure ngaki gusichi kanisa irenga jiro na venga ki moya gakorire agachire kale okoro muchango leta chi minister chia yo leta abantu bae bachangira chikanisa Jones P chikanisa Jones P na chinyora gento kekege kana bakonyora bagachire bakorire gento kende gyons so njaina ronda tebe ase umurai bwense munagocha chinseme chia gusi gento kende kinta etego kwana nigoro yo mugabana taita kote bangambia mono
ase watigeta abantu bali bali nyagitari nabwo atoyo mo banyagitari ali mu pastone epiri konyo yachire 26000 wana liko nyotu abangire ngitoko chirigia lakini ende ugaeta ukabakonya tutaye ambia mono tinya sa comment na ndali ukubakonya guko kababurangeti karagera kabanyole transport. That's another thing and a wonderful thing. Nasago senyo mugabana enda commentary ende ubungeni ubwo mete ko konyo umuntu kurunya gitari nabo yesa tabete ngana bete nyagitari muntu tacha kondora stacha konkonya igobona gwikira ntia mariko kogenda nyagitari na kokonya baria sajinde konya ba tigiru bagende mbabu atibesa ukabakonya na ne chinjira chinde nebira gitabiacha ono rosi para jirabe rosi para because into bwate amu ngakijibari chikuja korosu bwangu ndeli abantu tunyare gweta na Kisii County nyare koba sesenirie na ende bwate jibara chos bia mana sana Onchumuli tutigana kurwa sensemeye county ya Kisii asugwete murandi akale gotebanga abarandia batana nuba bekwe egroup engao kero murayi aratokonye kabwate bitoke kaere kanisa nibwata magania ya bene Diana nigwete atebire ngokora barayi kero baikirasi chikanisa bakubeka siasa abarandia tiba kunyara gusemba konyora chingaki cyo kwana no murayi bense Oralinde nande kwegule bunabera kwanire binge kabwa soborayi batabanga speaking to power mwanchu muri litoko genda busyo abarayi bali bale asense likurunga alternative government gose bali bakwamiria serikali bakora gwano muskeri gathe gashawa bwikiama kia DCP muske Kalonzo Musyoka bwikiama kia Wiper Patriotic Front na boigo Eugene Wamalwa bwikiama kia DAP mwanchu muri nigo bono banyatuka bagwikalitu kuligoro ase echiro elia yagekomba na bakonyara kaba bakokora kilige kurukunga kogikilie gekorwa kiligia korekana kyo gutagura chire yo mwancho murigeli chinkwana chao bakwaneta sense meyo nigo chibekira sobwamo no murikito tigangora chiwe Egemi ekwamererie serikali nigegendrete kumurikira okoremara kobokoreri bakoragwa no muraibe kiama gya DCP Rigathi Gachagua chingaki bakora itaro imiye chiro ya Gekomba nigo amochia omwaziri bobochenu Eden Duale asokoremaria sekte yo gwetera omoroberio sha nabo igo gokumbora enibo sha ni wizi wa pesa ya Kenya. Waliiba 103 billion. Mimi nimeuliza Duale, jibu ni kwa nini mtandao wa kueneza mambo ya SHA inafanyiwa Dubai? Kwa nini claims inafanyiwa Dubai? Nimeuliza Duale, kwa nini unalipa milioni 600 kila mwezi kwa kampuni asense moyaye Eugene Wamalwa nigagikiria obokurumi bogendete kwenekigwa asense ya Kenya chinga kene kebuna nigo America yangire kubwatirana nense ya Kenya kubwatikana nebirengo byigoro byobokurumi asebagania abakenya kubwata ekura nabo igo kubasira asokonyora oborayi oboikiranu. Leo Amerika imesema hawafanyi biashara na Kenya sababu ya ufisadi. Kenya has been listed as the home of corruption. Kenya has become the hotbed of graft. Na sisi tunasema wafisadi waende wasiende. Waende wasiende jamani. Muko kadi jamani. Mutatunga mkono tuunde serikali. Ile serikali tutaunda na Kalonzo, na Gachagua, na huyu JB, na Matiang'i, na Karua. Itakuwa serikali ya haki kwa kila Mkenya. Omuraibe kiama kia Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nigaene kebuna serikali nige kwalia ki abarai eliogo kuruma enibo nigaene kia okuonererigwa kwa baonchereria uwetera okubatagorera Kasongo na gavana wakaambia ma MCA ili mushikane na sisi tubomoe Gikomba tuende kila mahali. Nyinyi katika hiyo kilomita moja 60 million 10% mutachukua muweke mfuko. 10% ya 60 million ni milioni ngapi? Milioni 6. Kwa hivyo hii ni serikali ya ajabu. Inaunga hata viongozi. Nigo boigo balira yokoiraneria abonchereria endemero yabo ilio bagendera goikirania obokoreri bwabo bwokoegenderia asensemo ya Gekomba. Sisi hatupingi
maendeleo na soko nzuri kujengwa, lakini tunapinga ukiukaji wa haki za kibinadamu, unyanyasaji wa watu wanyonge, watu wa chini, mama mboga, wewe bodaboda, wewe hasla. Ruto alisema bottom up, pesa mfukoni. Kuna pesa mfuko wenu? Aliweka pesa mfuko wenu? Si hapo mnakuja kutafuta pesa? Si mnakuja kutafuta unga? Badala ya kuweka pesa mfuko wenu, hakuambia ni mfuko wa nani. Pesa yote sasa inaingia mfuko wa Kasongo. Sisi nataka kutoa ahadi kwa watu ya Gekomba. Mwaka ujao tukipata serikali, watu ya Gekomba mutafanya kazi pahali mulifanya tangu zamani. Na hata Kasongo, ukiiba hii shamba ya Gekomba 15.5 acres, tukiingia kwa serikali wiki ya kwanza tutachukua hiyo shamba kutoka kwako, tulegeshe watu ya Gekomba. Kerubo Frida, Ensoko TV. Mwanchumulirili ndorotero rwa Frida Kerubo na rote kyomwelio wa maya asemambia bono na kwigulya sensemo y'abarayi bali bakwamerera serikali ba kwalitegento ikoro kwanga gutarera abaunchuliya sensemo ya Gekomba na kugikili abakwaneta mangana yu Diana muna kwayarire mambia bono amaine ongwana yomo gakoletege korwe kebe sana sense ya Buganda akagenda guikase skuru y'abana ba nasari akagenda no morororo akanyara aba bachakire skuru bono glikale twali gwiruka nasari skuru era ngaite bakali gwiruka PP1 na PP2 PP2 na PP1 akaenda no moro guikase skuru akarabia abana bane akabaita buna tukwa naboniga abana banene go basirite ubwima bwa basense ya Buganda umwanchumuligerelie kurwa saba amatetu ali kurakumanya nandokero kororobotika minurwa sokire no koroki structural problems tiritubwata se ebinyoro bito ase amateito naboigo ase chini institution cheito abere into yo kumisana kiangi chani no emba chi na kinaiwe naigu mubiro no kenda mubiro go kenda mwanchumuligere libuna twagotebiri chetiri kitakemera 5 na ibere maiga ya chinsa 12 nabo tukibugatira kurwali twatigira Diana orarigere bali basoire yakwara lero ntubwatali bagasinini tonyara ko batokweyariga nabo igo tonyara ko batokogenda senseme litochiko batokomanya yale se chigazeti kolende Diana kora etabwa so mtandao orolengo soire agandoche ensoko bwakire hoyonere Zakaria Mwoma nabo kirasomo nene kuganiria abana bane na abana baminto itsko ligia boiganda raso mtandao ito WhatsApp makwenda ali Facebook aigandoche Mwalimu Charles Rwanga utebano alime yomorobirio alafu ndoche Dennis Krande uteba happy good Friday kurwa na Kuru City Salam Scrap wikaga chibasobo autebanga no alime yomorobiri kurino manchito muligira ndara swa sense media Facebook ni maitinga kwabo gite nandi nali ntanya otikingo soma ujumbe yae aigandoche narokera Dennis Noale wegondoche Paula goteba kurwa stisemo chirie chamaseno no alime yomorobiri soko ebwakire makomo eryo oigo Innocent baitie ingaki gucharoka ndochegaiga narego someyemo lakini nanditigana yikira manchito murigeria naina bukogenda kubika ikerengero kiago iri tunyare toko gisoma asensemo ya nerero Innocent ujumbo ko ratiganta gitika ichikari kwiruka nindoche pilipili hoho abateba kurwa chinsemo cha Timani na wakilisha Rogers Nyariki agoteba nigara Amsterdam Netherlands agoteba no arumurubili ensoko bwakire ndagoteba show happy good Friday tumwate family eyo toka chinsemo chiri chege na itambe agoteba gere Busamaro Nyamira County na ndagoteba samashabiki on CPN Soko TV mutwale mambigi ya mamake Ruth agoteba from Amabiria well represented negati yabali basoira semambia bono Fred Mumanyi na korolire nindo chega iga Charles Luanga Bonfenche mubisa Zipi Debora Rogers Nyarikibuna nawo kwane nabo igo na bali banyara kwa bago so asomurubili semambia bono mwencho muligeli tena bakerire Innocent use aguno baruche na baiteira nindo chibabe no kumakoli bali chinse mujiri chia musaraba bateba no barasumurubili semambia bono mwencho muligeli nigo chitigalite chitaika isano chibe ense ya moya bono mambi Diana kerabono tokuna kuba tokuyaliga nitokagenda sense meli y'ekigazeti kolende tutaragenda omutimuko
season ya Diana kera togendete kuinyora esabali yo mobolia Yesu Kristo buna yale nkenko sana nagotebye bintu biria ange bine to kuinyora senga kiye nagotebye gente getanga ninkelinga tonyaraka batokwerwa tuerwe tokore biri bwenete we sacrifice nabo igotoro kyo wancha osobwancha nigo chia sabantu bali baminto baganetike kwa Yesu Kristo kwa ndaso musaraba uchigo tukwera no bwancha nabo igotororera na mabira nabo igototwara negento kende totwara ogosembeli kera tukwanera igoro yogosembeli nebinde chinga kichiri chiabana siasa bairanire nande bakoligia ebirogo byabo nabana inchi nabaro bairanire mbali chiko bagotigwa ndons tatenda arakoro ki dance yale ngasi geteiga uko na koikase dance innocent tena rasomi gatiaba no chiba mentraiga Anton Tongi George Anton Tongi George kurwa Chicago burabu ward tuned in mama kirutunga itenkwa yesoma Evans nyangina uteba kurwa liamonie mamba wakirebia jeria kirwa uteba so emotional gaki amabera abolire mwanya bantu kwete no mugano uria asego tebekana ng'omungino ndaitatu no mukageru yule omwana oya no chibega kamate kidera Dennis Mosorbe so good Friday na Easter holiday to you naboigo Christopher Tandi good morning watching live kora burangi Kenyambi no mungino Elidia Kirbo na bana baishira Matiangi na Moranga Mikae mamo mwabo na tatu mwabo maranga pamoja ate bana wali miumurobire mbakomoiro nande tutwaliri tukoligia naboigo twarali tukoligia bana basike basaute bensa kone yemoyo kadiana na Innocent watching korodo Katari omwana fogo kurwa magenche musogwa no indi miumurobire jeria Kirbo na ate ba hugs to Kibati and family for the loss and may the Lord strengthen the family at this difficult moment until the second coming of Jesus Christ. Ine produce ito John Kibatia sogo sirianko yae. Mogaka matembe chogesora Ben, haute bapi Easter to Lydia Nyaboke, Jari Douru Matureti, Fred Nyandie Kamusima, Dorfri Nyabuto mwana zilizopendwa, Atambo Sekerario, Joseph Domi Mogere, nawego Princess Kalsi, Akarunya Saya Gendete Kondugera, on the tayo oratange. God's plan is beyond human understanding. Happy Good Friday na Easter holiday, for we are saved and free from our sin. Nigeria Kirbo. Ridia Nyaboke out of following show, Kuranya Nsakia, and Semo ya Nyamira, Nyamira County, no nimi umoro bako moiro. Asante sana, nigatia badi ya tebiri ni nyari nko bakwani. Linette out of good morning Kurona Kuru. Boigana kumakori wa kiro bya kegima kura Mosaraba town where represented batrome mumanyi chunga itena chisoma kuri nina Rodegase namba ite studio out babu akire bya kura Nairobi mbaka Masimba omolisia ondieki. Asante sana. Olisia ondieki mbia mono sana so somoro belinta tendara korokia chinga kichiri cheikire na umwana nchinero umanyirenga cheikire. Okanyewe tunakupenda sana tena zaidi. Na Mungu akijalia wewe usituache njaa. Wachomori kwararire chire chinga kyaga etengeyu ukuriri umanyete ngumanye tutagetege tukoria tiga togende tukoira da tusose bo chinga zeti Diana. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies
in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Omukubyo neritwo abaigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene gwitira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni Gensoko TV tuchikumirana naye kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia wika chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Obutini bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wona yakireke wango guikarwari kwanya oroyonde orenge kwa ende kanisa utigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichyobutindu. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi.
mwancho muligeli chetire chitaka isano maiga ye chin ense ya mese mambia bono na machiri gataba chinsa isano na ibere aya pero na yura magia ora tatabaga ense yemo ya bono mambe yari ngenese sarionte inchenda magia berabe naye gazeti mbwata soko bakwarere gazeti ya The Standard yesembambia bono mwancho muligeli noro chese front page go kwanera mangana ali abase senate naro tochiko batokoligereria semambia bono naboigo ase back page ekunyara kabage korokia ase chigosori kikirika bage koleka noro aya na mange nibengo kumanya kurwa se gazeti semambia bono na ncho mwanjito morgiria soko kwane ngomba te gazeti ko nga The Daily Nation na igwa mugano moneni go kwane rigori chivesi go chikomento cha sector area ya hobo na nero tokoteba ya security mwanjito mulio sinero bulendi nichikote nga chibese chininki ya kugera chikomentu na boigonga kibunge ya kwanire na sebechi yo moerio mwanjito mulgire page yo moeringe gukwanira igoro ye chibese bone serikali yensi ya Kenya era chikomenta asense miri ko nga Afcon hosting nimaite innocent na chiko yekwanira kiri mwanjito mulgire na temira kini chikote ya subagari egoro ngafkon muna wate abayigo semambia bono mwanchu muligeli twa kwaliganirio nyaraka bago sangana intuni maitene holiday abaranyoro na gutosiumil kolese getanda kyao togote binga kabena intwa semambia bono togenda sobwa montagete toligerelie aliale ase chigazeti chinene elitonyaraka bato koligerelia na koranga ningi kelikeroro togochakane gazeti ya The Daily Nation idayana bwatese gotebanga niga mabuli bona buliwe kubwatekana ne chishilingi bilioni 45 ichichi anyareko ba chikomentwa gochia ase wizara go sekteri ya obolendi na omwanchu mulilingo boli balenga mabuli ngekora kirire techwese chiganyarako ba chikomentwa na ningi keko bage kwandererwa dayana na gotebi ningi keroro aigani go bago kwanera igoro ye chinkumi na boigo askeli korekano koena no mwanchu muligeli asamangana anyarako baga korekana ase senate wata bros and betroyo mwanchu muligeli ase gazeti ya The Standard na bogo nyarako bago somera ase gazeti ya Taifa Leo nigo bateba handishe Kisumu kwa Ruto 2027 mwanchu muligeli nigo bateba nganige kwamba korekano muraibwenso mukoro Uhuru Kenyatta na boigo oyo kabero mokonyi muraibwense bwo muraibwense boigo Dr. William Ruto oyo nyarako kurusi wa bisi umuskeri gathega shawa na ndebo no rumuraibwe kia magia DCP nigo ekororekana ngambaga sabusani tamaboko no murai yo mukuru wense Uhuru Kenyatta asbaga tebanga egente kyo nigo gekororekana kole togotinya ase chikure cy'umurimo Kenya kurende kyanyara kabage kobeka oisabali umuraibwe wense asensemeyu konyora chikura koba akongu mwancho muligeli ya gazeti ya The Star kokwa na bale batabanga security sector wins biggest MP support 63 billion spending hike mwancho muligeli ayiguse koligeli figures Diana echire different gazeti ya The Star ikaligo tabanga ensemo yo bolendi nigo yanyara koba konyora ububu yobonene ase ababunge banyara koba bakora igentu gyotebekana kwana no koba koguchia aso comment wakoligwe budget yechishilingi bilioni 35 nemo gochia ase sector yuyo bolendi sekuligeli gazeti ya The Daily Nation yakataba 45 The Star yataba 36 ngagere tenga ntochikoba to kolinde kunga verification of facts gazeti ya Business Daily mwancho muliringo kwa nerere gento ikunga taxpayer pain as MPs seek 36 billion budget to top up mwancho muligeli nero nige kwa nera igoro ya egento geteba ngomo ruwa ebanko yole nchenaye nigo bono ichikobage kole tobororo ekera nanda babunge banyara kwa bakoligi bilioni chimisate 50 nomo nainye mwancho muligeli bate ba 364 billion chimisato 50 nainye ichi chikoba chikomentwa ase budget nto chikoba toko manyanga ninki kiyo chikoba yekoirera chwese chinyala kwa chikomentwa ase budget gazeti ya The Nairobian ko kwanerere igoro yenyuomo yomoske Guardian Angel Yoromoteli no mwanchoye okorokunga Esther Msila bagoteba enyuomo chibesa nabo igo chinga kichiri cyobo turbano mwancho muligeli nyarako bagwe somere gazeti ya The Nairobian asibali mutagete komanyali agenda tase chiamate chiabantu naboko gendoro onyarako bagwe somera elio nyarako bakoranga ningi kelikeroro usekoligeli gaiga naro kokwana bale igoro echiamate bune chikarako bachiko buneka ekera bono bagatebanga chinga kichiria
okobaganeni bo kwa ibere gogosoro bwesomera na kumanyanga ninki keroro igati yali twagotebiria semambia bono tigangira nese gazeti yane ya The Standard inchake asokoligereria nga chingumi na boigo okoena na asbateba ngomoncho muligeri se ebunge yense ya Kenya asilitanga nikegimani go yarekane chingumi korutwa na boigo asoko gosereri gukobe kubyara kwarekanire na ekera bago kwana igore billion chichibese chiri chigotebekana chiburete nigo moncho muligeri bateba nigo sense melia ye devolution go sense melia chikiserikali chigenga ya unchokire kwaba esegi yokurwana abaseneta n'abagavana nigo bono igaba korekana bale asiliyo manali kong ekera bakubura nigoro y'ikibese na onde abatebunga Asiulia igoro y'obutumiki bw'ekibesa nigo mwanchu muligiri yakorekana chinsemo chionsi berendete ye bwate bwoba chionsi nigo chikorekana kuruterana amangana chiriboti chigosoka kwetera asekyombe no engeli ya COG no rocho mo nogeli we Senate nabo igo abaseneta boka abanyaneki babiri bagukwana nonye nigoro ntwa kwante semambia yabo igoro mwanchu muligiri yasenkwana ito asbagote banga nigo yarorekanire ya unchukire koba enkwana yokuruterana amangana nekera abana inchi abange batigarete ase batemanyeti kurende bagotigarira ano musigo bwochikoba bogwakana chibese chiri chikonyara koba chigotumekwa asenchire etabwenereti asbagate ba bono igo bokoreri nigo bora asakongu nabo igo chiserikali chi county government chikwamba uchikoba chigotenaga iganindo chinkwana ase chikonyara koba chigokwana ga iganindo cho mutangani okurunga Ahmed Abdullahi nigale omo teneneli gosomo nyakirogo bw'ikyombegeli ya COG asagotebanga embwa buneyo nigetakeire eyanku gose kanwe na ndenya ko bagikugikiriwa sakale goteba togotsaba omo speaker we Senate yanyara ko bakakugikiria abaseneta bali banyara ko bakororekana ase lyomana liriya kana ase ebunge eyo Senate mwancho muligeli nabo igoni ndoche Amazon Kingi gaoteba nigo bono na nyarekoba nkurugo Chicago chia ase aba Sergeant of Arms banyarekoba bakomosokyo mugavana bwe county ya Samburu kuruga igana kumoira gwika ase gitaseni kyabanyanyimbo kirange nande Elia nyarekoba akobe kubyara nabo igo mwanchu muligeri omo senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna gaigane na kwaneta gateba kubwatekana no kumanya kwane nigo gatebekana nga ebirengereri gose enachi ya Senate litukolia Jumatano nigoli aligotebanga ntuli chikoba tokogenda busikuru chibes chinde chonse gochia ase county chiri chigotebekana chibwato botutukana mwancho muligeri muganoro monne ase gazeti ya The Standard okogenda gwikase page ya kane na bwesomere na koranga ninki kelikia berge kororekana asbagoteba boniga ebigo kwanerunga ngakyabagaba na barorekane gutumika chigame awo sego kora chigosoli chiri cyo kwebacha gutagenda busi bwe Senate nabo igo kiliyotebekana bakareko babago chichanero mbenene sana ya ogo bantu batagete koleta kiligurukunga okogosereria ase Senate mwancho muligeri oyo kwaneruga igamono na sobwango no yokuruko mugavana Jonathan Lelit oyugaro mugavana bwe Nsemelia gose county ya Samburu oyo nyarakabaga gwikabosi weke Senate nabo igo kera aigetoro abagavana bakara abaseneta bakarekana gutaka mubwata bamuirania chikobaga kwireneria mabuli kurindega onchuka ekaba ilibatebanga yabeire yabo yabo gwesomere page ya kane umanyanga ningitogo batogokwanira Manjito mugiria togo chase gazeti ya Daily National tebinganige kwate amabolio igoro yechibesi gochikomento asabanya nyimbo kagitomogano yo Innocent na bokote ko nabogani komeko bwekano yogo lakini neria iga bwata amabolio kuno manjito mugiria taitenda kuira se page ya kabere eyogo kwanira igoro ya Easter holiday aigo manchito mugiria sauli tukuria togo chengera tukuria Easter ndaitora igwa chinkwana chiabasaiga igabuna bago kwanira nande ninki bakonyorera Easter Musabangi bagoteba nigo baro bakogenda babeke TV baligereria chimuvi chiri chibwato ko iborwa kwa Yesu Kristo mbakekera chete ko bambwa akabaka gutukwera ebibebeito abangi nabo bagoteba asoyo magaga goteba akoro kwa Njoki Wanderi
nigaru moliki eragoteba niga kwinyura rituko ria Easter una rituko ryugotwaro kwigena asinyasaye na ndegosaba amabera hune nchira yemo boigo yogo chakana ndobogima asinchirengia goteba nchira yemo yogo connect na nyasaye wetera asama sabo eragoteba nga wetera asaliye sabetika go wetera akaba gakobambwa somo sarabana ndakaba gakoboka niye komo omugose niye komo omoeso gose ya mogosemeria buna bindu byonsi bitokonyora imense litukolinde mbinyale nande bigo chakabya gusinande nikiro monto na bwateli baga yugo chakabyo mwanjito molyeria asagoteba kunyora buna Easter kerale ngomo kare ko chengera timaite inkyo kunyora koka boni ganga kikuwaga chengera litukilia Easter abande bagotebo mwanjito molyeria bali barastinse chisco nigo bago chikumera na abateri kurwa sense ya Kenya higando chare se ya Denmark nigagoteba ere onyengiri alinge Kenya anganiga agenda se amatia ebanyale bago ragira amo kulinde bone sauli ala sinsemo cha Denmark nigakogenda se ngagete celebration yere na Samido oyungagete no motel umanjito muri cross sense ya Kenya asa abantu bago chikunyara bago sangirikana banyale bakwegokya ningati aba bago kwanda chinkwana na ninkubolinga ngakyogo chengera litukeli ya Easter cia sore nabagwe somera sobogara CPG akabere ko ne page ya gatatu niyo kwanera igoro yerigori ry'enyama asaboni abange bagotebanga nigorigori ryabire commenta yentokeire irabanta abange bono gose abantu bali bakuri nyama batari gwikerana ashibucherego mo oniyo yomo kurasinse chiaka wangware mwanjito muliria gagotebanga ekiro boni ganigiye kogenda 750 goika chimikianda kurwa chimi emerongo chimi inye yakaoniwe kolende bona abantu abange nigo batebringa tibari gucara konyara bagwikerana kurwa eribanyare bakogole nyame yo mwanchito muligira atimeti ya sori innocent osenko liore nyama nirenga ya ikirekiro oseno yenenusu akine gando chenjugu nagotebanga tabwati customers oberega koni nyame yese myaka 10 kolende boni gatabwati customers nonyekere holiday bado taranyora clients litagani kwa mbolinga nyama kucha tole twali lakini tulikomanya kero kolia egocha mubasukana nabone gabuna bono lendoro chugo chika korororo kubwatekana ne sabali yo munguru Yesu Kristo olero tugatobeka ngo chimbisi sani tuli isego kwanera umugano yo kero gukwanera igoro yo kwinyora Yesu Kristo na nemono omochengo olioko baga korekana asilitu kulikurunga Good Friday lyabwatekana go ikalitu kulia Easter Monday mwanchu muligirili ase gazeti ya The Standard page ya gatotongo kwanerere igoro yaba Kenya buna bagendete gwitira chinga kichinkongu abange nigo barorekanire goteba mbako nyara kwa bago chengera litukeli lya lero asoko ira abana babo isiko asoko nyara kwa bakoire chiamate cyabo chinyora kwa chikwegokya asikili batebanga nigo chiskuru cyo chikoba chikoigoro chitalike 23 cyumutinyo yo kane school fees cyitamu ya kabere nchiroro abande bateba nigo batigaliti cyitamu intangani asiboni go mwanchu muri batebanga nigo bono echikoba konsana baraibekanisa nigo basabira abakenya kuira chinga kieci kunyara kwa bakurigerelia ebintu biri bigendete ko bayitanana na namone bintu biri bigwetana nense ya Kenya nyegenetenga a message yeye nere chikobage koligero ligurende na intugeta seni geito buna twagotebya happy Easter holidays na boigo tochikoba togoligi nonyene enkwana ntuganyete poplio tororenkia gukwana kurwa sumo chyo Vatican no na barandi baito bare kurwa chinsemo chiagusi ni maite omoiskobi mairura no ala sensemeli ye diocese ya Kisii abaliki baito mbaroro mbachikoba koligeringa kienchire yo musarabaire na nemona keraba bwatani bekanisa yegi ya Katoliki bagendete gosoka silitukuliarira kubogori umusaraba na ndetali baravuka abanke ngo reflect barubugima bwa Yesu Kristo page ya gatatu ngo kwanerere igoro yoko boli gwa kumo nene Yesu Kristo swagatebe keraba etega kubuka naga igo mwanchu muri ngorigeri barenganga ki ekobage korekana aiga ngo kwana bare igoro ya matera ali abere gakorosigwa ebitero bikunyara kwaba bigo kwanera igoro yokoboka kwa Yesu Kristo bwesomera na korora naraliaro na Diana gatepeji ya kabiri ngo kwanerere igoro ya ebe ya mafutabu na yaberege komentekana asense ya Tanzania mentriji siringe 50 aselita ya mabuta alibakotebanga akorokwa diesel se ya Kenya nero neganye tokora likwaye kero chikobage gikachitaliki 15 weterese kyumbe kirikia ipra bachikoba kurigiringa kikilikere boro
cia Kenya nero bono igakonye ibwate amaguri yari iguru Tanzania aselimo ya mentire chisiringi 50 aselita chia mafuta muchando gendete Middle East nigo gendete koreto muchando monene gochia asobonia na okugura kwa mafuta na nigo mwanchu muri batebanga chitariki 14 kirai prayo chikobage gukwanira iguru ya mafuta nikagere ngensi ya Kenya ni chikobage konyora naru chibagotebanga mbatete kwanda nonya rationing bali babwate chigari anne monekero bwate gari mate yago nabo kwanda ubeke full tank yokoreke otegerera limit ya soko genda namai lakini abale matatu muchando no karo nchirate yuko bugulio nye mafuta tai igo bono I hope ntochikoba toko manyanga nkiye chikoba oro osiri chikoba go translate yesente kilibate abano comment abaguli Diana korata temiganira Omugano Innocent nora se page ya Kiandase gazeti ya Today Nation era nigo gukwanira igoro yebango irachukomentwa se enseme ya mabuta kurende no chegaiga omowaziri Opiyo Wandayi nabagukwanira igoro ye bilioni 15 ibere ekigo kikomentwa se enseme ya mabuta kurwa chinsemo cha Middle East anyarika wikirana imiensi ya Kenya guchakira omotienyo Mei no motienyo Juni Mwanchito Mulgeria asate bire buna wikira boniga babe bakorigeria enseme ya mabuta no nyote bire nga mabuta imiensi ya Kenya wikira boniga na isaine agotebanga tarateba na isaine mbaka chinga kichiri amabuta uchikonyaraka wikira ni imiensi ya Kenya igonga Mwanchito Mulgeria keroto gotebanga amabuta naro mbarabe ka specification nindi amabuta yuara nyare gakoera guseni ndiri gorira chikonyara ri comment kana lakini aoteba sponiga amabuta lia akubwato kugochia ste abaoni gose ebitaseni birikoni amabuto Mwanchito Mulgeria na roro na isaine eingali kwana imiye bungo Mwanchito Mulgeria nabo gwesomera sobwagale orore gati ebintu biri bagoteba bigo chikonyara bi comment amagoli lakini egati abiri bagoteba bitari kubioni ngabitara ikerna chinsemo chiribwaganiri kogenda bagukwanira igoro ya mauga bakwanira igoro ya machani akori mensi ya Kenya anyaraga kogenda sisemo chiria cha Middle East kono Mwanchito Mulgeria aigani ndo chena tebetenga mbabegitemero biryo nabego chibesi chanyari chikobekwa chikone kibuna maguta na chikonyara kagwekera na imensi ya Kenya lakini nyoro motienya gocha Mei wiko motinyo Juni nabo gwesomera sobagare mugano yora page ya Kianda gazeti ya Today Nation kono Mwanchito Mulgeria ntaitena ndonko ira somogano olengo monene ase gazeti ya Today Nation okwanira igoro y'ababunge kolingoria okomentwe budget kuchiase abanyanyimbo egani bagotebanga mbanyati bakomentwa 45 billion ase budget yabo asibono bakuboria ningi kiagerete budget itinyanyarage kubekwa ase budget yo mwako 2025-2026 aigani bagotebega tichibesi chabete chikobwatu ko chase defense nigo chire 24.4 billion National Intelligence Service 10 billion National Police Service 7.5 billion nabigo chidia Mwanchito Mulgeria chikoba konya wikirani ebintu byabo buna huakana chinyomba wikina na sinyagitali bakaba bakomentwa 3 billion chibesi chons chikaba 45 billion banyalte bakomentwa gwo litsko rigoro Mwanchito Mulgeria nabo gwesomera subwagale ole buna bagukwanira igoro yechibesi chikomentu korende bagoteba n'inchira yamo yogo chikwene kyabo n'abanyanyimbo gucya bari gwikirania emirimo yabo nonyenekero bakogenda asiba gukora emirimo yabo Mwanchito Mulgeria abanyalo bagutwara chinyomba chingiya kwaro chumura ibense na tebetebe n'abanyanyimbo bono komentu baro mushara kero tugukwanira komentu kuwe chibese no chigukwanira bayigo mushara obo igonga bono nigero mwese gucya sabanyanyimbo bonsi nabo bisababo Mwanchito Mulgeria nekero tugukwanira abanyanyimbo witania abanyanyimbo emiyemo emeronge 3 na batatu Mwanchito Mulgeria tuyanyetebe bunere 138,000 police prison officers abanyanyimbo baria bono nigo bagochya konyoro nandi nigo banyotomo esasi bono omoroberio sha barabu nigo bagochukubwatukirwa bokonyi bwabo sa Mwanchito Mulgeria tokumanyigwa ngabarabu chakira boninga nigo batebi kubanyale bagwikera nasinya gitari banyale bagokorerwa obunengi barogo semibiri yabo mbyere nabana babo balia bali ngochakiro mwako yomo wike myaka 75 obwate onye kuro muskali ngokobeko monginogo kwabeka nabana bago batano ne myaka yabo nige gochikoerera 25 years Mwanchito Mulgeria gonni kuro munyanyimbo gosonye yango yawo karo munyanyimbo karamo kwanira nabura nyora magana ko barama ya kuri Mwanchito Mulgeria
aigani go bagoteba nga bono medical cover yabe kurkwanga usalama cover niyo guchikonyara ke guchaka emirimo gaiga litsukulia rero asibonero mweso guchiasibale barabo batebrenga nigo baguchikubwa tukirwa bokonyi asenchre yabe no manchito murigeria oyo kwane tamanganaya no mwaziri bobo chenu Aden Duare asakwane tigoro litsukulia igore kerbal guchakia umurubiri yo kurkwanga usalama cover wa banyanyimbo gatebre buna banyanyimbo nabako genda nyigitari ndi onsi banyoro bokonyi nabegondoche umwaziri bobo ndi boyime Kipchumba Murkomen nigatebre nenchire ya moyo kwenekia buna abanyanyimbo ngwikirani gwabale birya betagete byonsi banyare bagwikirani gwo mwanchito muligeria nabayigo kunyara bali bagusiru nabagwesomera subagale olebuna abanyanyimba aba omweso noro libabwateri tukuliare romanchito muligeria na se gazeti ya The Daily Nation epeji ya gatano nemo niyo kwanere igoro muraibensi ya Kenya William Samoei Ruto mwanchito muligeria kiranya tika koletaro yae ochia sorogongorwa Mount Kenya na netumaitenga United Opposition no barastisemo chia ukambani mwanchito muligeria sitaro yabo ngaitemba koltetaro yabo asisemo chiria chia ukambani umuraibensi ni gabetenera ka wikira asisemo chia Kirinyaga aiganiga aikaranta sesemo actually ya Otaya county ya Nyeri hari gukwana n'abaraibe kanisa nigatebetenga mwanjito muligeria atari guchuwancho ndebwensi komorusana n'abantu ba Mount Kenya nigatebiro nya abantu baroba mu bigetasoburai nigo barenge abantu ba Mount Kenya abanyati bakomoa ekerengo kya 87% yechikuro mwanjito muligeria asatebete muno ndetayura chikunyaraga komorusana koremba chikwene kya bunamba chikunyara tujo chikotwara chinkwana Chomo lembe iribanyale bakomochora sentunde ya kabere atebiringa onde bwensi tabasikuba ngaina inganimbangete kulende nimbe kingo tara sorogongoro wa Mount Kenya nabayigo ningene kyamagendero rasinsemechi erinyole kingo konya abantu bechinsemechi mwanchito muligeria no robotirwa yo murayibwense boyigondo chikiture kindiki na naikiranta sinsemo chia Kirinyaga nera akabaka gukwana nabamenyi bechinsemechi asanyalete kagukako mogikeria ligati gashagwa gwitira sinkwana chaya goteba so long as inde omukonyi bwo muraibensi ya Kenya ningene kibuna abantu ba Kenya nabaga abantu ba Mount Kenya babwatobra yobya nande nkwenekere gubale amagendero mwanchito muligeria igongana bokunyara ko gwesomera sobwagale ole chinkwana cyo muraibensi litskuli gorogali asichinsemo cha Otaya chinkwana cha Kindiki chinga kiba kiranta sinsemo cha Mount Kenya le Diana bana kwanire na ndenga irito mu producer tuguna kuligereria alio sinanyore clip buno muraibwe sachete sensemeli ya Nyeri akanyara kabaka gukwana kurworo wochia se umuske rigatega shawa na mo take it on batebanga amuligire tise liso na komotebinga monte yogo chandu siga iga somulimo Kenya aiga na roseti obusani buane Boigo busani buane mbukurworo ase obwango page ya gatano ya gazeti ya The Standard ne bwata siasa yu asba kwaniranga maega ye amatangalia alenga sensemelia ya Kirinyaga mwanchu muligerelie murai mukuru bwense Uhuru Kenyatta niga umiranete ase chitaike emerongene n'abarayi bali bakwamerelia serikali ya William Ruto abarayi abwe gati yabo n'umuske Kalonzo Musyoka bw'ikyama kya Wiper umuske Martha Karua o People's Liberation Party Moske Eugene Wamalo w'ikyama kurunga Democracy Action Party naboigo mokonyi bumurai w'ikyama gya Jubilee Fred Matiang'i naboigo moske Rigathi Gachagua w'ikyama gya DCP nkwana batwalete nigo yarenge asokoranga abanyarka bako baselibo elimo asomurayi umukora batebetinga chinga kiche ikire kiro montabwe nete kubika ebintu biriyaga nete byaye anyarka bakoibekale tabasa koibeka se posi bwe siasa elibagene te gukora nanda gateba babasobwa mo ise kuligereriga igango kwana bale boygos James Orengo no alenga so emukutano yu kero murayi umukuru bw'ensari ko bagakubakwana ngo kwana balenga igoro ya Sifuna nere chinkwana chiri anyara ko bagakora sigeta seni yakemo na no mona kanyara ko bagatebanga ntuli chiko batoko bagachikura kulende nigo to chiko batoko ba asobwa mo na balitoko batoko amerana barabo elitonyara ko batokora bateba linda mwana inchi niyo chiko ba ne timwende asekera bakuligyo burayi bwenso mwancho muligereri umuganura sepeji ya gatano bwesomere asenchira yobukira nakoranga ninki kelikeroro university ya Masinde Muliro nerane bwataye kolende tigaturanyora roboti ruo murayi bwense Dr. William Ruto bunarengi chisemo cya Nyeri IBCA achete koranga ngoigora balenge diocese. Na mimi nataka niwahakikishie
Mnanisikia vizuri? Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mimi nitarudi hapa kwa sababu niko na kazi kubwa ya kukamilisha hapa. Niko na kazi mingi. Bado niko na kazi ya barabara, niko na kazi hiyo ingine, niko na kazi hiyo ingine, na mimi niko tayari kwa mtihani. Kila mtu apimwe na kazi yake. Mtu ya kutukanana awekwe kwa kilo yake ya matusi. Mtu ya sarakasi na vitimbi awekewe ratili yake ya vitimbi. Mtu ya kazi kama mimi munitafutie kilo yangu, mimi nitaweka kilo yangu hapo ya kazi. Nego kanatiguo. Tutafanya namna hiyo. Ama mnasemaje? Kwani mnafikiri ati kuna mtu atanitisha? Ati akuja atengeneze propaganda hapa, azunguke ati William Ruto. Mimi niko na uhusiano na watu wa Nyeri na haikuanza jana. Mimi nimekuwa hapa bwana. Kwanza hakuna kiongozi wa Kenya hii ambaye ametembea hii Nyeri kuliko mimi. Wale wote ambao wanajifanya ati wanataka kushindana na mimi, hakuna hata mmoja. Hawajui kanisa iko wapi, hawajui barabara iko wapi, hawajui kazi ya wananchi iko wapi. They don't know. Watu ya kuongea barabarani, porojo, propaganda, must go, sijui, asongo, sijui. Wanchumuligeli ino muraibense Dr. William Ruto kwa igoro tabirenga kumuruhusi umulimani kazi ipo. Tali gasi rahisi go. Nanomete umuraibense butamba ukwana na confidence yayo. Ngawa tabinga. Ugamate bugana na arosiriga iga. Tali egento gyo chako bage kurusi waso bwango igo. Mwanchumuligeli ase gazeti ya The Standard page ya gatano limongo kwana bali igoro ya Ghost Graduates bali bagotebekana abanyarako babakonyora egutwa nabo igokonyora chi certificate cyabo kurwa ase University ya Masinde Muliro ayaniga nyarako bagagokwanwa segeta seni kemo no oyo kabeiro mubunge Dr. Muhisa Kitui uyo nyaratogatebanga se myaka ebere ya Etire University eyo ya Masinde Muliro nigo yarorire abana bakoigwe gutwa bataliko babakogende skuru na gosoma mwanchumuliro atenga bantumbale banyarako bakobekwa se list eyo na kwaigwe gutwa kurwa senseme ibwe somere na kurigerelinga kya bantu bakaira masakara batabwenera tiyo yobekira sa maiso gaiga no mu waziri bw'ekisemi omuske Julius Ogamba asenera konyarako bagatebanga ni gobono achikoba kagutaka mangana yanyarako bagakwanwa nyarako bakurigereligonye kubwa bwanchite semu ekisemi nabo igo kole amubwatani bwe University ya Masinde Muliro nabo konyarako bagoko bororanga nkikelikeroro kiombe kia nati kegurunga Kenya National Union of Teachers Trade Union yekege chababa babwatani go mwanchumuligeli nagaro niko gyatabirenga ngilichi kabage koigwero go chika bweke gambero niko bakogenda busio na koranga banyara ko baga korobo choli mwanchumuligeli eke gambero keligete neta bakoli mere mogose koligeli mangana yo bakoli mere mo niko Kenya kabage kurugo chika na goteba ngobo choli obunyara ko bogoteneni wa asenseme ya Kisumu kulende asikili batabirenga niko bachika bakogenda busio na koranga banyara ko bakogenda bakore mere meyo Kenya balese chinsemo jirichia Middle East nigo batebirenga mbali go chanka nande ise kuligeriga iga mubaro ogotebekana bwa Kenya bale elibwe ya memia ya mo nigo bale se chinsemo jirichia South East Asia mwanchumuligeli bakale gotebekana bakale oro na aya niganyara ko bagagotebwa no oyore omu waziri bwa mangane chinse chisko muske Musalia Mudavadi bwesomera na koranga ninki ko bagakwana boyigo mwanchumuligeli Musalia Mudavadi na nyara to bagakwaneranga nigo aba Kenya bange bale chinse chirichi ya Russia go sibali SSM ya Russia tiganyebeke boyigo bala senseri ya Russia eyo gendete kora SEG ekokolekana gati ya Russia na Ukraine na aswani go waziri Musalia Mudavadi atebire nigo bankire ko irana nkaga igani ndoche omungino yo mokuru kwedi dinjeri agatebanga gakingiraniriye abana banenka asagale gotebanga tuiraniriye abana baitonka na kubwatekana na bakenya balikiri ase chisegi chirikiroro bwesomera na koranga ningi kelikiroro mwanchumuligeli eliyo nyarako bagokumanya bakenya bako kwananga niko na kadi kulende bibande chiri buchiminye tarika se kadi mugano yo kwatebire
norase gazeti ya The Daily Nation kwa nganchira nyukuna kego Okay. aiga ni ndoche familia ya mwikoro ya Evans Kibeti aiga bagoteba ng'omwana obo nigara sensemo ya Russia babete bagukwana no morario yo mo mwanchito morgeria oyuro musani wo morario ora sensemeria ya Ukraine na boigo Germany nigo bagoteba ng'a omwana yobo ikero banyati bagukwana nera sesimi niga batebeti nigara sechera yichinsemo chiria cha Russia kulende bagotebanga ekero baraikurwa sensemo ya Kenya banyanti bawikirana sinsemo kire usembanyale bakomukonya nigo batebetiwe buna ama mochae goika abekago kwanwa nenseri ya Russia na bego Ukraine kulende bagateba inchira yo kabaranyale bakomukonya no komoirania asinsemo chechera ya Ukraine asiekero mwanchito mliose ekarara irani wase ensi ya Ukraine nigarabe kagusiekerwa maisha itogotebanga kifo agusiekerwa ro igonga kuirana gocha sense ya Kenya na Kong lakini amati ya emba agotebanga mbanya bakwana nere gwitira so mtandao WhatsApp ero chisimirende ko kwana video call WhatsApp bakaba gusanganere nigabatebetinga nigaro chingo sirire nandi nigabwato bokongo igale ere bwika nandi tamaitinga ngakiago cha kuruoro kuri no manchito mulgeria no muganora CPG 10 nawe mugano yo minto Innocent agosomeire aiga igoro yaba Kenya bali barasinsemo cha Ukraine igoro litso mwazira monene oyunando kuligeria mangana yichinse chisco Musalia Mudavadi nabeteka gukwana ase egikaro kibungo manchito mulgeria ose committee ebungeria kuligeria mangana yo bolendi nabo yugamangana yichinse chisco akabaka goteba bunaba Kenya balia babre asinsemo chiria cha Ukraine nabo yugabaruete Ukraine bakenda Russia nigo bali 252 asate biringa ba Kenya emeronge 35 nigo babwate chingoma chintindi abanda magurabo mwanchito mulgeria kereto guteba mbute igara mbutete da mwanchito abutoire ngagete nigo bagoteba abandi babwate chingoma chintindi batanyare gwetenene nabatanyare kutara asate bire boigo mwanchito mulgeria nabeteka gukwana nenseria ya Russia akabaka ukwana neseme ya Ukraine kolendekera ukwanira chinsemo chiria cha Russia nigatebete buna chibesaga ni iria setaro guswa soko gendo komo nigo chiri 150,000 eri anyareka wikirana sensemeria ra Russia chinsemo cha Moscow manchito mulgeria agukwanira abakenya bali anyatika gusangana barabu uyu minto Innocent yogotebiringa mbare bagukana asigazeti ya The Daily Nation bege gotebanga abakenya bange nigo basainete contract nando meterichi ko gotebonye gwasainete contract ogwakanu manchito mulgeria gose okoirana gwikense ya Kenya lichiko lyabo lirenga gwikokole contract yago igonga abange babo nigo basiekeire kiagera tibana nyara bago kore contract yabo asa otebanga abakenya 15 nomo banyali bakwirana imense ya Kenya Kenya 47 babire bakuruswa sinsemo chiria chechera ya Ukraine oyu Mudavadi mwanchito oligoteba asibaga kwanete igoro yaba Kenya bali banyati bagusiria magimabo barachi kunyara bakwirana imense ya Kenya mugano yo mwanchito mulgeria nigoro mutambe no arasegazeti ya The Daily Nation lakini nde nigo kwanira abakenya bali boigo barasinsemo chiria cha Ukraine chiamati cyabo buna chia chitange aigando chebale ensemo ya bunge asamaga cha bungo mwanchito mulgeria bakolera nabwo kimesuma banyati bagoche bagosebe serikali nyarige ko bakonya ne serikali nyirete gitambukiro gyo kumutuma Musalia Mudavadi abeka ukwana nenseria ya Russia. Page ya gatanu ndalimo ye gazeti ya The Standard ne bwato mugano igoro yechisemi omuli omuya ochikobaga komenta egento gikuru kwe curriculum ba komenta egento gikuru kwa ngogosomya abana igoro yembwa buna bagukina babwata maskani nabo igo konyara koba bagwetenenera nabo igo koligereria ebintu asiba konyara koba kubwatira nebinyoro nige bateba morobelyo yochikobaga okubekwa se curriculum ye ko basage gosoma chisemi chiabo ejiguru nga CBC competence based curriculum na nigo bono mwanchu muri bateba chi county 10 kianda cyanyara ko bakigo cyakwa umurobelyo asebirasi 52 na kianda byatebeka nibiyo nyara koba bikwaye gumurobelyo asaba na kiribusato bawo chikoba bago cyaka gosoma na nigo bono chikobago ko ubitenenerwa nekyombeke mu nga Mizizi Elimu Africa bakubwaterana na bali bakonyara kwa bakorange curriculum ya Rosi gwikurunga Kenya Institute of Curriculum Development KICD mwanchu muri bachikoba bakoligerelinga kyabana bagukina babwate mbwingiya babwata maskani nabo igo bakubwaterana asobwamo na koranga ngonyara kwa bale bakomenya babwate umurembe nabo igo koligerelinga korra bale firi bibwene to mwanchu muri
chingagire tekera bagukwanira umurubiri uyo egente kenene kerega igage gukwanirwa kene kiranya ngere yade tu batinda beterli tebe gebiranya bibe inyorenga bachiko bagasomya abana ngakibakoba asubwamo aki abana bachiko uphold peace patriotism wanchense yabo nabo igonga ki abana bachiko bakora imirimo yabo batabuga tigento iguru kubututukano headline chonsi bitoko abana abachiko basoma intuma tabari mu babwate fachusi chiwo simba bwate bintebi lakini gara tuguligili headline kera togosoma magazeti kera tuguligili yamaya kwanyoranga ibintu biroro ne binge sana na bora totebya yorochenga umuriyo yo muyebwa basomya abana abanuri burunga abande bari batebanga amangana yonsi pyonye ndiye kiranya kero nankabwe nete chitri chiteke merongene maiga yense ya mese mambia abono mwanchu muri to kwando mutima kumusini to koirana tunyara ko batugukora chipeji chiri twatigalia kwaira aiga no to gosomera gazeti kwa bwati ko kogenda gusoma kwanyoranga nabayalenge boyo Eye Nensoko TV uboroso bumugusi ebagoteba ngo yogose komwelio nero gose kabuya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ogwika chingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene Nsoko TV oboroso ogwo mogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi Erieta riane Linet Nyambane omwancho mulire Nsoko TV ngetaseni Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero kongonsi kolime yagusi na isuko yagusi to kubekera tene ni anyare koba kawateka atabwati gwanchire monda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii Erietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira Erietariane Steven Embonde korwa se county ya Kisii Erietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual Machin na nyora netrobini Nsoko TV oboroso bomogusi
Ye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mwanchu muligeli twiranira nande aiga negeta nigito Nensoko TV chetri chiteke merongene na inyama iga yense yemese mambia bono Diana wikelia agatumigete chi system chokorigie bintu chiko bachinsa ibere ngote binderero ngagitokore bintu egera tabasa kore ategente kurukurigi Mwanjito muligeli Innocent butambiri kana tukonibera chikura lakini maiterero no ronde ndere chikura cyane Naivasha mwanju muligeli abasaya niko basigete bara yense meyo bagatene niyo basombia segeka sebare nene ego cha Nairobi goenda Nakuru asbagateba nigo bono batagete banyore mirimo nigo bayakore taya chinsemo chia Naivasha asbagatebe baregendete kwagachwa sense melia lironi Mau Summit bataya barenga abanyamirimo teyo muchando noro bali bagukwana regoro ya niko kadi ebibande chiribu chiminye 50 no mona ibere nigo bire ase chiabisi abitara oyigwaya nigakwaniru no mulikyo monene ase wizara ya mangane chinse chiria chikuligelinga amini mu wizara yo kuligelinga abakenya balikiwe na konyara kababa konyora ebitambulisho byabo na bali bakonyara kababa so sense ya Kenya asili tugurunga bilio Kipsang ataba 462,000 new IDs uncollected. Jenzi bono yanda muye ebibande byeno obirete gaiga egere munyale koba mukwirubiri na koranga ingikelikero mwanchu mulili wesomere na koranga ingikelige yotebekana ngani ingikelikero Innocent ndanaibete Belio Kipsang nanda tebete atebete ngabono nigo ondebwensi ochikubate kebande kego chain 1 week kamna otebanga bono nigo aborokiwa bali barase skuru form 3 form 4 barachikubwatira ibande byabase skuru ye miniti ngosumwa ko gocha andake abasayi bali oranyorenga bekira se myaka ya 18 ne bange kwanyora lero nali ko 18 igora chikubwatigwe kibande Roboti ruo auditor general naroru nigororete tamangana Nairobi ye Diana aserorete tamangana mepira elia yo korobwa nchani bagoteba ni gobono iga bagoteba chi milioni 10 chiabege tuororo chichikoba chikorete mepire yu gochia ase county ya Nairobi kurende kere kubwati guteli korore kanesere aba MCA batebire tochungusere mumanya chi milioni 10 chiabege twense mo chichikoba chikogure mepire yu ngaichia chiete umubuko no yongo nigobono iga baganirie oyore omosisi Susan Silantoi no omo public health chief officer Tom Nyakaba banyara kaba bagoteba ngai ebinte iberete mwanchu muligeli oruno nigo kubwatekana no robot ruwa olio kuligeli chisabu na koranga ngeokorekana okurukunga omo auditor general agoteba chi milioni 10 chimisano isatemeronge 5 chiribu ejitayo mepira nere koliguese chi shelf ngoko ibare ndi chibese chiganirwa konya abakenya bagoteba actually aba MC aba bagotebaga okobura kwemepire this is a health risk kai okonoko gosereria obochenu bw'abantu nanda bamenyi umuchi yo Nairobi ose county ya Nairobi ngokonyera abantu mbanyoro buroire namana igo nabogonyara kubago somera na koranga ningi kilikeroro kigambiro bono gaigagia tene niri kwagacho gwechinyomba cyamaguriense asesemo ya githunguri umwanchu muligeli kubwatekana na kile wateba ngendemero yense meyo nigie bwato botutukanu ise kuligeli igana bokoro mone chebina unanya tukabaga kurugo chikoko na namono mwanchu muligeli asbagoteba egati yabali bagoteba chinseme cyo batete kwagacha chinyomba echo aiga no tugo cha tuanyara kwa batugo kwana n'ichisokoro cheito nyenjote yo mugo tobekera chinyomba chikogenda igoro bagoteba chi scrappers mugano no rengega iga kurigia bunogendete Diana kuna kurigia no rore gukwanera abakenya bale bachiri bosibwe kigambiro bagoteba nga batige kwagacha chinyomba chietaneti amarongane go chigoro nyomba Diana omenyete chigoro fairinge bwate kagete actually tumeti nyomba bwate koroba ya emenyete nyomba ndinchi bweka okay kebatingo ntebiale koroba iga ibwate amaronga 3
kibatingo ntebiare timbasa gukwana mange gukora aluminium mansionates inchiroro chiro chintuko bolinga chigorova iringa chibwate igaboneta kire chinyumba chikwaga chuchinseme mune chia Kilimani batebire bate banchi basakwetania marongane gochigo nabari tumenta chinyumba chitu inubono rende ntubabwati abuntu ligokwana mangana ino igento turabatebi motegerere bali bamete chinyumba chiri chibugorane tiwe chigoro bakwane akini umanye ekerabwaga chita eyago orense engabuna ebigibigi ekerere ese jamu ya makorokora manene agwaro innocent rande biara kini nateba ndotwara chichiranjiri chibwate amaronga manene chitogwereri abange by the way ni manyeta abande bale goteba controlled development tokwagachaga igantuli gwetani togende chiflo igoro twagacha chinyomba cheito chire kawaida chitali kogenda atambe tiga abantu babike chibeso mubuko mundaji gotboka iga onyora eyagachire ga ikibugoro era bono kurugora aligere irigocha negoteko na kurukorugora ali obesana Manjito morigeria togo cha gazeti ya The Daily Nation haiganirwa bakomomochia omugavana wi county ya Samburu Lati Leleliti gaiganirwa bagotebanga kirachite asama gachuye bunge akaba kagoturubania kusiga gutwara ogutaigwana n'abaseneta nigo bono mwachito morigeria bagokwanira chibesi cha Sirase county yo nabiko cyanyare chigo tumekwa bobe wetera somo da general bagotebanga chibesi icho nigo chire 566 million kurwa somo mwako 2023-2024 no mwako 2024 gose budget yo mwako 2025-2026 Aotebanga chibesenjire cyanyarete chigosira Roma chito muriyeria ekiganiro gokorerwa obunengi kurende bagoteba gwitane chimilioni chimisano niko cyabete chigotume kwa senchirerembe nabaga asomugabano bakomomochia asokolikia abantu bali togotebanga wafanyikazi hewa bali bakwe uchibese lakini mwanchito muriye tumaitinga mbokonyi kibakubwatwa gochya serikali no mugano ra sepejia 15 page 17 ase gazeti ya The Daily Nation asibano batebiringa nigwa gochikogenda gose goikerana mutuye bunge nabaigoni garachie kurangirwe rya nyare gakwiraniria amabolio igoriyo botumekibwe kibese ase county yae nabaigo agati ama muchari yo kolika abantu nabaigo gwakana abantu batayasemeremo mwanchito murigeria aigani go bagokwanira Egoro yegati yoboigo yaba governor bataraikirana ase bunge naboigo bochikoirwa egetambokero kore no manchito murigina bagwesomero garano umugano yasobwagare naboigo ase page yo nigo tubwate omoda general ase county ya Nairobi agotebanga ntubwata bakoliye merimo batari qualified bakole merimo eria bataikirana tio manchito murigeria bagoteba sinsemo cha labor commitment naboigo Nairobi County Assembly nabagotebanga abantu abangi baraskinsemecho tibaranyara bagwikira no manchito murigeria gwetera so omo MCO utawala okorokwanga Patrick Karani nigatebirenga egati abanonye naba director nabo bisaba gukora asobisi ya Johnson Sakaja uyoro mugavana we county ya Nairobi nigo batabwati documents cyabo gose amasakara akorokya buna baganeri gose mbaikirenete ase emeroberiyo manchito murigeria sagote babono nigo barachie nigo barachiko cyakyo bunengi wetera se kyombekeregya EACC kwene kyabuna abakori emereme byo mwanjito murigeria batarakwanwa kurendo mu barobo noro turakwanunga iga mbachiye gokorerwa bunengi banyale bakubwatuka certificate cyabo nabige bintu bikorokya bunamba somerete emereme yuno muganora se page ya 17 nabo gesomera sobwagare kurende bayigo nkoirania se egazeti ye Innocent okwanirere igoro yenseria ya Irani timaiti gose omudirector tunatware speech ya Trump nabetka okwanira igoro yekisegi kigendete kwenekia asibagotebanga bono nigo hopes hogosemeria wekisegi ekikwaera kolense ikiara tibaramanya ninki eseria ya America neseria ya Israel kibange tomanchito murigeria asibagokwanira igoro yebintu biri byanyalire bigosira nabegega tie bintu biri byanyalire bigosaligwa asenseria ya Iran nabigo eseria ya Israel manchito murigeria Donald Trump nabetega kubwatuko robotirwaye
ngagitenga ngoro ligando manchito muligeria nyari kingotebia ngane gatiarari turambwa beteka gukwana roro rungo kuligerinde nyari ngotebia subego bagukwanira igoro y'abantu bali babete bagusiria magima baschinsemo chia Israel witrase chisege chigendete kwenekiwa senseria ya Iran. Rebuna Diana Tebire egaiga ase page yo mweli gazeti ya The Standard ngokwanerere igoro ye timu y'abana abanyaruka bakurunga Junior Starlets bale inse myaka 15 ebere bagendete kuyarigani ase keminano kiliyo chikaba bakwina chire tigiti yo kugenda sumupira bw'engoyo bw'abasubati keminano kya World Cup chikaba bakogosolia na timu ya Namibia ejo kurukunga Namibia Junior Starlets chikaba gekumera na Harambee Stars Junior Starlets Karbachi kwa bako gosoli mwanchu mulili batebanga nigo bagendete ko babagwaka amasoesi amange abana abu nigo barairuke bagende chitaliki 12 asense mochi o window kyo yugotoka asense ya Namibia bachiko bako gosoli ntangani mamanya ko babako yiranirira bochaga igaso muchi Nairobi maiga ye matuko atandalimo ituko ikorukungalia 15 liyo mutenyo chitaliki 13 bachiko bako gosoli nindoche egati abagosoli bali basoire ase kambi onya kuba manyete gocha kwa bwati tubwatoyo mukurunga Tabitha Wambui tubwato muswati akanyaruka kandi gakurunga Patience Waithera nabo igo muswati go senyaruke kurukunga Nangila gati yabali bagatebanga nigo mwanchumuligiri kuligere lyorenga nga kiererende bachiko bakwyaliganie nkoyo yabana abuna yeligereti nenko yenki ya sana matakara to kukwana boigo timu ya abasubati ya Arsenal yanyartika bagego qualify kwa ndese semi-finali yeke minano kia Champions League kia basubati maega yoko yeite timu ya Chelsea chigoli satasi chigoli ibere kosoli yabetega ko mwancho muligereli aigango kwa nabale igoro yeke minano kiligie ko African Cup of Nations AFCON nabo igo isekuligereli nga ki bagendete ko baba kweyaligani nkikilikia berege korekana na asbago tebanga bone komiti ya bekiru y'abantu 35 egati yabo nabagosoli bali abakoro babere bakogosoli na McDonald Mariga nindoche to Timothy Nabert de Dani Shikanda bali babere bakobekwa sobwa mu gukiko bakorange kiminane cy'umwako go chango chikoba kirega korekana asense ya Kenya segetike bekira maiso nigetike liye kurukunga Talanta Stadium na ndemba tetenga abande bagono kirokanga Raila Odinga Stadium Raila Odinga Stadium na ndeba batetege kocha kurukwa igoge gukorwa bake rights egere tororenga kiyo chikoba na koranga ngikeli keroro ine sense moye chigosoli na bukunyara kwa bagwesomera na koranga ningikeroro na rase chipechi chichokweboya chi jacket njira chikurunga snatch the jackets lero nali nachi manyirani nataka ke batiara chibeke ego chirole town ya abana babegete pero para snatch the jackets ekware kombolia okay buno mo estondera banale gokwera sekimwe ke batiara chibeka njedira ke batiobegire mbeo china chiechi chikurunga snatched jackets mumurone boniga ali grade 3 my young son bakagenda na mamumu abechiro ene personal story bakanda bachikuligire nderongi mungina achigoteba nga kumuligeria rongi mumurachore terongi yaye chikoba chingale go chansa amura neji jacket ichina iguli jirunga na snatched jackets no bwate ya mekamini ingagete ni nyebugate na inje ande na ra doli ni kai bwatega bono begete ye mwe ngigurugara kara irigere biara funga tegerieta atigire ko irigere lige kogera lietara buranyore ndiyo ni bwatega innocenti ni bwatega Nerinda gote baka na manyire snatched jacket uneko kwa seke kusi okay kagerete nubwate muganonde mugano mbwate innocent na negaite tutaraswasika tunaro mugano nebo moerio aigani go gukwanira iguru y'abaswati women showing up litskolia ya ntumaitengane litskolia ya Yesu Kristo manchitu muri ya chukunyara man who showed up for everyone yani umusacha bwirwete asenye njo yakiro muntu innocent kaita to mugano no yo nulingi wachira man who showed up na nchinare gukwanira
women who show up. A man who showed up. Okay. Yesu na shweti hapa agatukwira somusaraba. Lakini bano manjito moligelia bono karatigana na innocent. Inche bono diana ngo kwana abuna basubati bagwesokia banyara bakurusio bokonyi nande bwito bole piwa pure intentions. Aigani ngo bagokwanera igoro y'abasubati omanjito moligelia batatu bagotebe miaka 200 years ago asikinsemo ja Jerusalem litukure ijuma kero Yesu anyatira kubambwa somusaraba agakwa ensega kiri ogosemerya kwa abantu abange kugasira n'abantu abange bakagendekera ababitega kubambwa ondetayi olengo matera talengo enseniga ya kirete kiri lakini rene ntu abwate abasubati batatu Mary Magdalene, Mary the mother of James na Joseph abayigo Mary the mother of Jesus nabo balenga abasubati batenene to mwanjito moligeria bakarosia amabutari bari ku mwaka Yesu Kristo anyareka gutyoka bya igonga bagukwanira omugano lyo Mary yani omugano lyo mwanjito moligeria babasubati bari batatu banyanti bagotenena no ene kinga kisiri Yesu Kristo abeteka kubambo bakaganyagiri Yesu alenge gocha kuri select bona ari gochikubuka nabwo somera soboro mwanjito moligeria bagukwanira boigo n'abasubati bara abantu benginjo they show up batari gukomoya lakini abantu bandi nigo bagukomoya bate banga gento kerio maitengia era lakini barumba tenete baragosia Yesu cyari kuboke cyaramba bwato kwegena musubati anonsia sole twaro kwegena na bondo bo montomo kon obo monto go shop mugano noro yumanjito mulira nongani bege page ya kane bege comment ngakiongo ngayereliga Diana abangi na batatu bachiete asobo inabwa Yesu Kristo biyamono sana Mary Magdalene agagotebekana n'umungina urengo mu bwatani bwo Yesu Kristo na niga chieta kanyora ngoboina amaene Yesu ruroro mungino ndo chietoro gakuru kumeria mo urenge ngina James nera niga guru kunga James na Joseph nera kaurokoro yo gatatu gali kuru ku Salome bangina ubabu gete mambye keru wale nando manyirero ngoro kwa Salome asiri tukolia lero okay abalende Salome na tatanje tokondo karakibona asiri tukolia lero biba mwana liremora tiganda bamanyinga wanchito esenye nchwate boro mu Catholic na bongwanchira na malieta na mangora atwale ya Benedictine andiro Benedictus Benedicta na ndento bwate chikwirinde chirio ko ibunga Saint Benedict konyore family gete go sense mo geterike ko kwa Saint Benedict rorali yano toko gende nyomberi yabo biyamono nigweto mwanchu mulili Diana tebire ngabangi na batatu banyariko baba kunyorwa nande bagotebekana ngabasubati bago show up kulendo yubwerwete asechingaki ekaja ko baga show up umusacho yo mukuru nga Yesu Kristo era niga show up ale go show up ensengima yani kero mondo page 12 nebwate ekatun yokorokia igoro ya esegi ya Iran na okoralia umuraibwense America Donald Trump ataba we are getting out of here shortly goru tolega iga se tole lakini ise kumuligere ligale sendiba iga macha munchu kaneti matio sina machi osina mafuta na Iran nigo koyeligere liga bu munchu muligere nabogo soma na ndo manyangi kelikere segi ya Iran twaikwanire kwa yero lirabono ya letire egento igoro kuchinku nchara chiaye as economy yechinse igati yabense ya Kenya abekire kando manjito mulgeria nchintara abekarende kando haigani go bagukwanira igoro ya mabuta ayubonto tokomanyibwa ngaro taramentari gori manjito mulgeria lakinande bagotebanga nkoerale lakini rende opio nda yagotebanga timoshtuka timo ichana no nyama buta itayo se gazeti ya The Nation igebwatega gwo boito bolibo bwat oboito tokoborka emeri obwato na bwatega gwo manchito mulgeria lakini nemeli enemeri nabebwate pambu ya mabuto manchito mulgeria ngiye kwenda segeta seni naberikire fueli gagwo nagege goteba we will run out of fuel but don't panic timo basi kuobwa noga igopio na yaro machito mulina babwate likondo agotebya abana inchi timo basi gutwara bobonde bwonsi akiri ndama butaro talimange wanchu muligele gatogenda gukwanira mangana ayu twagotebya mange kurwa se chigazeti na nemono kwanyara kabago koba na intwe asensemeye
indo chega igeri action ya moja rukurua somungwana kurukwena kumakulia goteba mlima imeenda. Leo ukiona rais toni yake ni kama alikuwa anabembeleza. Nibirengera libiaye uyu kurukungia no kumakuli. Agoteba nga usekoligelie nchiro muraibu ensari kabaga gukwana nige kwamba karorekana ensemeli yanyorete chikura chinyinge kurwa sensemo ya Mount Kenya nigo yachire negative birengera libiru yanyara kwa bikuru gwa semambia bono igo mbia mono sana fesibali mwabere ya sensemo ichi gazeti ya kabire gochicha taliye campaigning ngwaka kurende lerongo bekatule engana sinchire bwenerete Diana ngomobeka torasa bwenete Manchito murige katobe kobeke ngane yo asenchire bwenerete Innocent unalire Elena Zakari na miguna wecha bari barangi barachikura cyane yari wachagire kumanya bari bakumbwate wiki eri bare gotebiga Innocent rero ego twanchire go difa na respectively kibatia so gwancha kwa goli tukolia rero neba buna yabaye twasikuru senseme ya itoga igano maitu buna togokora mangana ito nawe go buna togokonyo murigeria okay maki aruru Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi onye kubwateri bolyo obosemia gosekero kende siguri mirobili yitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso womogusi mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Magega ya televisioni Ensoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono nabokonyoli baga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchulia 0788666662 Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete kyobo balimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asama tukabusyo nakyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwanirira bwekerugo kyoburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye kyobo seneta asogotenena nomugusiyo mwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinya kiuchumi
koenana ebitamba byobochenu nabo igo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aburiri omugusi komochora buna women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi Rumuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chindi chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange nabo igubwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV, uburuso bw'omugusi. ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga choga ya rumba Momelia kenena poto akenengo yekola mama naboigo nto kwiba basai aba bakurwa jijenzi emiziki ekogenda bwange bwate chia talaku le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote netabyane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM Eye n'Ensoko TV uboroso bw'omugusi. Bwakire nande Ensoko bwakire na korangeri ochiche aseke bute chetire 12 mayega ichinsa ibire semambi abono nchenkoro ku Innocent Onyango na njoma njito murigeria nkoro kwa Diana Salome Ndemo wanchu murigere likwegure Salume noara by the my mother in laguru ku Salume ekera gukwa na igona akire kumanyanga nero uchiete kumutarera Yesu Kristo amen kurunga Salume muindi biyamona sokonga murugi okuna kondugera biyamona sana ono Diana twasoire asekina kirebosia gekubwatania mangana yelichiko na andege kugania abantu babe upright bachongororoke biya babeke na chiebwenerete ntwanyole message egoteba iga Innocent na Diana inche naikire miaka 20 tato mintekera asiritego nabwate miaka 12 tato tigerete amali yitu kurenda amali yagarenge ase amaboka baba oyokoro ku mama kebusi mali yabona twikire miaka yaito mama na chitaka nyomuno musachonde nero tenete estate bagachete na tato mintagachete bono chikire chinga kinta keire ngira mali ya korwa somo ga 10 amini omungino minto yakora ne bintu bya tata eragendere ubugima bwaye na tato yondanyo role step father ntulende toira nenka tumane chibintu byeito akini omungino kanire ngakibona togokora Diana
Aye go kware gotebanga mungina agende gutinire bintu ebi. Innocent rimire shwa murigeria taraiguri bori irio na nderi chibunga ngo chikwena na rero. Nabono ina irira gustwe. Kara irorerango. Innocent na Diana. Na ikire myaka 20. Kera tatu mintasirite igotware ngabake. Agatiga mali ayu ateneneire na baba uyukuru ku mama. Mama na chitaka nyoro mwanchionde bakanyomana nere. Lakini bone kera tutaite kuire binte bikorwa sama bokaye igakwamba karorekana gukana. Inki Innocent togokora. Tigo mongino yote ane bintu bya mugakoye. Nabarabirende bya. Abana balende. Mongina. Mongina atigale ne binte. Kara alia sagendete kuna kuruga. Abo wachagete mambio. Mongina iranie bintu bya bande, iranie bintu bya bana, bali bintu byeise. Ekogera no chagete obugimubo ya sabali yago ne ngaere. Ena na kirigente na nikibungu kiegari, ena ne logbook, ena na title deed. Ayegenda muina abuo osi bintu bya obuya. Tiga abana bali ebintu byeise. Na ndonye kunyalekana lieta lya ulira attached ya sekende salenda. Chino ndafu. No irole nani mna watebire. Tarate yo muri lya kesi. Kebatio nyole mna takwana. Kebatiga aijole urabwagwana kebati nejibi jisimya jikomika chiri chingocha chibwate chikoreja. No bolinga director zaki naroro. Nabo igo erieta ni kaitengo nyorande nimbwate babere bago chigotebe kene. Lakini ube bono indo chingi baba buna miguna na Zakario muoma. Amuoma muigwete mugorangeri ugaiga mwana minto musori bwege suno manyete sama tukamange tuabere kinara buga na akorori stock ya mabuta naro igabori ngagite mabuta naro lakini enke stock digerenke wa ategere iro mugano gatagete baigurende oro Diana atigana rangubuliri buri ga kitari bubi ngakio mungina akogenda gutene bintu miaka ya etire yo gutene bintu byabanyene ayenane Tidiana rabwate sime Innocent lakini inge sinero bitigere tu anyway era Nsoka TV bwakire Hello bwakire ngotokwa nere mabiabono unaongea na Pius William kutoka upande wa Nyakacho. Nasemaje asubuhi ya leo? Tunaongea na Diana leo. Diana umetupotelea wapi? Mimi nimo huko Nsoka TV. Nimeona lakini sasa nimepata mnaongea. Na mnatuashanga nyuma Innocent anatukumbuka. Innocent anaweza karudia ile tunaongea kwa siku ya leo. Innocent unaweza ukarudia? Mambo vipi baba? Ndugu yangu vipi? Unasema ni Karachonyo. Hello Innocent. Huyu ndio Innocent. Asante. Umetupotelea. Takutafuta bro, nitakutafuta. Thank you. Nitakutafuta. Wacha nichukue namba yako. Kipindi kikiisha tuzungumze vizuri. Asante. Huyo ni wetu. Nsoka TV bwakire. Alo Nsoka TV. Bwakire ya. Bwakire Diana na Innocent. Kwanza ngubatakira epasa kingia. Nae twakuganire epasa kingia. Mbiya tole tubwabokire. Ento na batakire lero ipasaka aba Kristo bonsi bi nyakora Catholic Church bonsi bi parish nyakora Catholic Verity ni kanisa tiritire anda Catholic parish. Nyakora parish. Egente kelene uyo maki mungale muti ko nyakora bogetutu chache okwana. Tuarolile mwaroli na roli mo tabi kuri ya magaseti. Gocha. Antu atebo mugaba no rio Samburu na irugoro ni gia igoro.
ya toki no bukurumi mbole account ndukungwa roje kaba nili aitete njabe gitumba ke kabe kusiko lakini mali samburu take ko bari kaba ntoma yibu telefone ngana ilanete lakini kia betena abwato bukurumi mpaka karusi woro anti corruption ya mustadi nabone asenje atebe kanimwa obukurumi mboro ntubwate bitengo bya usalama bigo chungusa kwa kisa kwamba kile siamo na inchi ntiliko kuliwa asenjileta bwene tuko sechi kutumika asenjileta bwene Senate ekore gasi yabo lakini bako basuma mono mpaka baba ikende enzinyo baba Simon bari bitengo mbiro baba staki kwa kisa kwamba kile sikiranire ase account ege akabere kwa roje isiri epis nyombe cha beta liyenga kiria nyombe cha jile ko banga koroba tiri kuwa gachu wetani koroba tatu na rubi alisiri lakini president now the current president ajitaka tabanga batene ni mekengo baendeze komenta kuchiko kusibona nje na amanyete bo ama ni mukubi bai nabere igo lakini nende akatebe igo lakini tebwene lati alinye usalama rote bwene nyumba mnecheta chikoroba kwante chiko tani kuchigoro chine chiro chikwa gachu bobe kile chikwato kitali kwanya nyumba mnechabu ne kile cyare kile oemitando abantu bakule bafite ubuguma bwabo bose ama yari afirire asenjire tabwenereti kwa hiyo nyande mnake ko banga narubi okay abantu barora mbabwa cyama sakaraisa bachunguswe bakikize kwamba nabo babwene tubujinise metengo mune kwenye ko promoka sayo tataute kubwa kwenye kwa misa abantu ngabako ba misa kulwe asokwa gachange ne chindochi okay thank you yo maki mungane mutibu getutu cyatinya kora wose no bwate innocent li swati ngo butolera twakorire mujadala nore tubwate rero naam koragenda urayo ligere litumaye gochaka toswabu mbia mono sana soko kole commentary ase section y'iki gazeti mbia mono sana kuri kiseme cyanya kora kagerete n'iki nyinge cyakire korabwa tago toraigwa tutware gukwa nese mambia bono muligere lyo mali gitego cyaga gateba innocent ngagi kamadi nangera ina buyarero nasoka sinini line up yarere kare goteba iga abana bagatigwa na ise ekera bari emyaka abatareka 15 agatige nibo mugako mwabo ono mumuru ikire emyaka 20 asa ikeiro ororire nga yaikire chinga gikiri kibwenerete omongi naru ase ebinto byaise baegwo ebinto byaise babitenenere kwera ngino nyomire gochienyo mende ngino koragi nginare so musaja onde kama tingo ganeri goterere bintu ebyo Diana agoteba ebe nara so musaja munga ebe tadia so musaja munga lakini obuno bokumba bulingo teba boko bachorera bande bikombe byabo Anyabu asakara so musaja oinale ne family yaye na inwa abasacha ebinte bina yumokolera umami ngabyasirire mwata bigumokolera usabi numwe kamutani namusiye kwetenenera Lakini bora manda mutigatora abori ga kitali bobe watebira abasacha abana gite tigabaye gwe kwetenenere Bona abana aba intakane jo Ebembale chintakana abana ebo muiwoli narororo munanchoyo ngokwana nigondo yomo abana natigeretwe yani ningisagotebia omwana ngatisikira egwange kieni yaiso mbabere baramanye okay gose mbamanya bona bakamana koimuka baboririe emegundo njase ng'encho nkinirie nchiragete ngateba batebia baisabu babatuma baje babae okay bakaba ekero baba omweli oye wikitere tinkanyora abantu abo babatumite nabo bari mugundu lakini nje buno omukungu ngateba gitako banatako bonye n'ogukunda akwe okay nje bone ekero nkourwa ebintu ebi nabaire mbura nakagana kiayo kubeka ritoka riaria ayo beke getunguo kiaria orobago na ruoro lakini tega bandera ko bago bakatinga kiorete nenere igo nabayete monye okay abana bange abebekitachiri kwanza abekitachiri bona nabwe bibare binene
Basaletie yani bagosaleria baibuli babo bakwegera banyora mali ali lakini basinyukonya tenenera. Okay. Kenyoleke ngokwana korwa mangana roro gati innocent. Teba mati. Sabira bakungu gati. Yatra beka sama sabo. Na ubabu getemambi Diana teba lera guru kusalume baringe batatu Maria Magdalini. Agoro kusabina. Salome. Saloma guru kulero. Oh, Sarome. Saroma gotanga Jumapili nero. Agotanga Jumapili na mabutabu gatagwaka. Amatana kiyako garaba kungu babwata mabera. Okay. Na maene. Tacho ndenaro tangana doko bwaba kungu balia. Olino musacho uraire zembero muzubati, olino musacho urengo. Abagatama bakamutiga. Sigabasikwe. Nande na ba mwete. Kungu innocent. Manyanya talo mugungu angotori yabo. Asante nanjire. Asante sana Kamati. Mamu mintobiria na kwadiri. Asante sana togende uzwana. Atarawa tigairwa mali kali okonya tiringa. Biamana sana. Keri wate biguna jirani. Karama nyana kineke na gote. Asante sana Kamati. Kamati yero gwanire gine kyo kegambire kabere. Kamati yaganiri abo mwalimu ndoche. Kamati ogambire gine kikabere. Bona akoye win na nchonge win. Muina oteba abana bayiwe bintu byabo batenene. Lakini yo kamwina oteba abana bale oregara bayiru nande bagaraki. Bari kutumia biye byabusari. Ugataye bono. Eyuere gatigati. Ikure ira kinire yane tokwena keri comment yo moeri. Eyuere gatigati bwate simi. Eren soko TV bwakire. Aro. Bwakire. Wakire bya. Bwakire ngatokwandere simambia bono. Yombita mangara kuri nyakora. Ngagipita mungare. Nyakora mbiere. Ngagitoga korabona manganaye. Amara ari nga injipita ngotebaiga. Umongera gasokire na ende ngiako talera mari ya bana bari atigiro. Na mahene. Baba mari abo. Bari akonyaga ari abaende batenera mari ari atagote na mari akabere. Abo tenara limo takoruga maigabere. Yobana bana bo bana baro. Ya utoka ninche pita o mañana ta mo na mata bili aquí to gasia nyaroro. Na mari ata na ebo na ke mo koyo na bari bando. Pita mbia mono sana nitukulia. Ngagyo kwa yeli pita tara kwa pita gali on the floor of the house. Pita pointi haya iweka nire. Asante sana Mr. Peter. Era soko TV bwakire. Biano. Soko TV bwakire. Hello. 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 Ngagi bwakire. Ya bwakire bya. Today byango. Aquí studio. Studio hapo ya tole. Nchike tunale ngote baniki. Oyo gokwana litangani. Oya ku David Nyanga kuru Nyabogoye. Nyabogoye seito igorabu. Nyabogoye machenwa. No ligereti nyasimwe mu. Nyasimwe musa seito rubor muino ga gukoro chiali sima. Igantigera bwekogera ninchenge tabu. Oh, ya mono. Bona nchike tunale ngote baniki. Lero matu muntu seito kwanira. Togenda bosi. Hello. Togenda rere. Totai byango. Ndoko igwete kwana. Ena igento nalego tebaneke. Abana abukwanza bebereti umungino yo. Bamwe bereti mono. Yinifo kite bamwe bereti because nyo decide konyo mwasanga utigana mali abana abu agenda asa decide tikogenda. Lakini amali rene tari aya na ya abana. Mali na ya abana geko erekera kwa nyomiro mongina konyo mongina ebintu abana bali na bakoliti amali ya ise. Lakini kike kusiyekia. Biamono, wakole bia Diana concede. Hello Soko TV bwakire. Concede gentonke ya bulero. Wakire Soko TV. Ngadi bwakire. Hello Diana na Mr. Vincent Onyango. Ngadi Mr. bwakire. Innocent. Agoro ku James. Kurwa Nyamusi. Nyamusi mbiyere. Mbiyere kabisa ndumbategere dobia. Kebogora gosara ya. Aiga Nyamusi soka aiga aseke nyagoro gusororwe. Sororwe ni nyeroche. Bono. Ase umjadala yungote baiga. Kwa mzoli wanasema njia mbili zilimshinda fisi. Abantu kuchora samo.
na inje ko bwane agenda alia saso kire kaga sarure asahau na mambo ambayo naacha nyuma rudia irore rabo Konsidi kaki konsidi kaki musibati konsidi otevire na igure point ya Ensoko TV bwakire rero toko nande bwakire musori wege susu rero tete timu yage rio narete ko tete abutambe Kerani Dennis bwakire wege susu AKA Diana nante video nganje pasta na injengoro kwa Salome lakini rende rero tiganda ko ari etano anje naitabire I am Peter go sign Judas yaya Peter kurati ganda changiro mjadara changia bano umanya ko chore lieta sawa tubugairi lakini gokorere kena maene pi umugano nje nayo bwatiri ngora nande gokorere kena ibinde kabire bimbire binyoro nobire nobire tangani once umusubati anyomire umwaka yabire party mbo sirire otigira abana umutigire n'amari umusubati tigare ndamari ari asinge enchererengia onye kago chikonyora umusacho nde uramunyome amari ari umusacho urionde akoyatigana pi nyabwate ari amatanga achikonyomwa atabu atimari andonsi egere na barabo bachake kuriya mari yabo irorabo mwana ominto igogo kwana buya kuimuka na mari yo musachunde oyeira ali ase kwanyomirwe aina magoso igo mwana oyina bwate akiae yukuburia mari yabo omwana oyo nango ikira ali nabagaka unango bairira mari ali yabo batigo musubati uri n'irigaka riri bagendere kurya mari yabo buya mono sana Peter ubu no boseme bwa rero Peter arure buya mono Peter kwa morure Yesu Ensoko TV bwakire Ayana kibwaki abagwatiro mujadara kibora oyo maki mongare mutibo getutu cyase nyakora boro maki totevi egenteke kiaretire obobe afe community tabia mungusibweka kenyingima okonyora mengine omuntu na omugaka na batamari kono abanyuri rumurugina na abana atinge nje musubati yaro kinga naro mokena bwa kunyo mukonyo nyomi rubu wao umanya kuira mari ani andu chukubuna anu musajo mwao utanyorete liberera gose kuchikurigwe utanyorete cyaso no kuchikurigia amari ya ngokonyora na ligeti abana bali bachandegete ateka njo mwana oyo nko mungoko boko onyo mungu uri oro ringo enseme ningi ya kuchikomenya agenda amenyororo yandanyora abana orora biko lakini abandi bakwenda kero batumire andi onyorira nanyorita abana batatari andi utuira nyanduira ni gochese community nyanda sabana intena nyalo kugikiria sabana bango batenga mwanjira na outside blood nyando chiro nyori kurwanya ndaira ne nyando makuvuna mari wa tatu mino nyando kuira bucyari onyo chiro kiria tigete bumugaka mutigete ando basabana agenda rigi adi numusacho nyanda sanyoriro biyamono sana biyamono mak kuruchinsa mechanya kora 32 maige chinsa ibere obobuyini gobogenderete gutambea wichibosia Diana gatigarete maiga ni busa Ensoko TV bwakire hello oteire biyamono airio kana kinaigwa lakini nanyora bona guikanchenko na chirire innocenti kiera tukari kongira biya rero kurumambi by the way kurumambi turangira biya edagoira bia turangira bia Ensoko TV bwakire lakini rero tora tangeti kaki nande nakora gose kaki biguda
Musubati yo chonyora montondo moira baira batkurie ni beria. Umuiso yenkiye bikia banterio nyango. Aye bono mwago mintonta ke tote abenga kara moire ni boya rirungeta abana batigaire mbe igoro. Ari ogenda no muntu mwaba kurie ni beria abana bari batigate bo mwakuri banwale tosire. Umusubati no murongale karako benda ukibana umukini boyo mwako yo irorwao. Oburunga abwaso no murunga abu no wonta ke to bori kabere na ado mwago bito no na abwata mamocho wejibono amamocho. Tayana na enkobori igono murongora abekero gutiga abana bawo kumukini bo gwatiga tukwa irorwao. Bono erabe n'ababogoria na irari asinagenda mu cyano riri norongese nabo tokoriamo. Mandari jambasiria tabora nyore ni boria roke ejo mwako wa gutigirite taria ya talete ibirire kwera nanda kubwa tukako tezi na karwa. Kwe tomare nere igo nere tagi muntu oraire. Miguno gwatumira marieta maya sana. Miguna ya toko mnapi. Ano maete kulisi igere jinjere igere abonda abanyanke nibo ingwa ntayo monyene. Wono tigango teringa banta bangina mwene ngokora bali boigo. Wacha bale timichando pada. Lakini bali batotegerete muno moko biko muchataro yo wairi magoro make. Egia tigeiru tigakirindi na mwana bali atigeiru tigabalende. Ando nyango tigango teringa. Kaya nanya kuwatigeiru abana babere batatu to basokomenta abana bande. Sawa. Uri ndi bari kuwatigeiru babere yomo. Ndi bari kuwatigeiru nyerende. Ndio atwara maskani maya nande Yesu abo mwako ribagari uriyo sirete. Biyamono sana, asante sana Mr. Miguna. Abaira maiga. Biyamono ngo goliginde kwatabira nimbwata amamojo. Asante sana. Soko bwakire. Wakire biyani ngoto kwa nerese mambi yabona. Doko igwete ngoto kwa na nerese mambi yabona. Abongorwa oyompita munge. Orwa kyamanyumba. Na inche gombwata ya na yenkongo changiaga bomo chataroyo. Kulingana una tomanyete abantu tobwaneta komenya. Okay. Omwana ka beiro muntu omonena. Igako ebuli nibo yaye. Okay. Onye Bible barororo egento ngero bagutigeru gerito koroke mbonge nsini lakini tari naende une koniwa. Ine yo bako wabanya kobera batararu asobo ikobwense. Onye omogino yo roche ga onyore naende omwanjonde bwe kando. Onye bwamu ye konyomo jororo. Nigobo noga boyo igago tigembo ngeri kirigo ekiagera ngongeri mete te kurusi bwana be ete no rore kirito rakiniere e Maria bana ta koreta muntu rikurusi ko gari baje gutumeka ngongeju omuntu yo gago serigwa egento kerororo omuntu yo tigambanya una abana banabuwa abanyene embongeju yani nabuwa bwate amaria yonse na yabo Maria na yabonse tatigaga ile karia ile anya gutumeka karoro atara roso bwikobwe atararu bwikobwese ngobone ngendo keroro omongina tigati omojeso amanya una abana abuna bwabanga una omoakurio. Asante sana. Biamono. Diana ga kino chonyore no ne ya morero. Nanyore te inyore ya kamati. Kabati ukware te chize boibere akiri kabati. Ya kamati na njire ngwa soko bwakire. Hello.
Elen soko bwakire. Kai. Oyo gamwagora totegere soko bwakire. Bwakire bien soko. Ngatu kwana nere semambia bono. Oya korokwana likuruke gogi. Yeke gogi mbiyere. Ke gogi mbiyere. Yorende omojatarori nayo bwatire. Tayana iga. Nteno nyiwete. Tayana enche yo ta ta ngonyole chikura. Umuta nyako gamba. Akungungo gamba bale. Abakungu aboya bo toko ebiroko byobo guchimata. Lakini ambangana yoko gambe nkano musajo ko gamba. Kairo tinda kana pi. Game antalingana lilega. Omukungu oyo oyimogete togete korichimbo ngara kabere. Igabwa tokepi abana abwa tigeta oboye. Na baungire mokoro ngatigaba tachesa bakongumungino yagende sakogenda gochia. Neri wale beria nyole sira sedio siro jamonere. Abana abura abaire tiki. Ara kwa abaire tiki. Mwajumbuli bya Borosara jire tisa ibereni titeke mirongo itatu na kianda ushindi ni kubwa. Alo nsoko bwakire. Hello. Kero gwa gatogo tegerera nabo konyora libaga chinsa chiabo tukuna ndo igu. Hello. Na kiyo te onya. Na biyande na ora tebe ngoto kwana nere. Ubutokiro oyo gata ete komboli ngonyango ngakyo gateba na itabire ubolire gaki. Na nabo kuiro nsoko bwakire. Nsoko bwakire. Bwakire byani ngoto kwana nere. Oya ukoro kubanje. Baju baju ngakyo gendele. Biyande. Ubolete sana na bondo jengo gutangaza ndi n'umuntu ubolete. Kwando de tem sarome ngaki. Sarome tegerera mangana yo. Sarome mbiyare kere bari getia mari omugako ye. Naenda mari ayuki bari getito mugako ye na ya no kwako yo. Na ya. Abana kiba beira banene. Na baro diga wende bari bya mari. Abo beto meberigeri. Buna sayana ari geti no mugako. Ekero mwana ikire myaka 20 ko chigoro oino mundomo. Mundomo nene. Wende kuliginera yaye. Arakurwani ya bayibuli no mugako ye. Igobono njengo tadonga ki tubwata abana. Diga bakoraki. Beto mari abo. Una bakoraki kuna bari geti ya bono raisa ko mari ai mambenda akoni. Ya konia na ndio kupungua soye. Itanga ni pasake ngiya sarum. Biamon sana. Pia turagende pasaka. Asante sana Bajus. Ora. Omegaki innocent. Chiabere echioko bareka chiri chiko baruga namaboka. Elia. Na chibaruno como innocent. Ibere. Ere byanga omonto ikire itina tate batitini hapo kichwa no kani temia kebere kai gore bongo bokine. Mokotenga bone tome. Kwana nayo munyakirogo. Wewe ndio mwenyekiti. Agi wakire. Wakire buya innocent. Agi kwa bokire soko kaiga biatole. Na intumbu na injembu yande. Ujire rokali komiga Diana kweli. Damu miga ebi toko meka boroge bibaza koteana. Ya ena ende gono inje nafari korulioma. Na ende na igure buya abantu banyakura bawo kwana buya. Nyakura ngange na nkase iko. Okay. Bono maidum mangana mujadara bono ngakidurari rokeke gusi. Tigata totebe bune engambo. Engambe iyo. You are a good man. Engambe iyo nengiya. Na ende mbiro. Ngabona mwadebire buyo mungwe no mwaka na asireti naenda akanyora asande. Umuntu yerekera kunyomo mukungure buoye. Utaraseriwa. Kari ngwenda nyakura byuru bagororo egera abana obaroro mudura rurende tumuji. Bono umuntu onereta eri murungi. Na ndo nyumuno etu ebinte bibyonse. Abana bakomweberege. Onye ka wanja bae. Lakini onye ka kogenda guchimuina ari umuntu uri onde kabisa chikomenyo. Onti kuma usimu kungwa karo yo kabiri kusino yo gatatu kusino mutangani. Ate abo menyiro oro no amenyete.
Waro nyori bichuchu oro. Dinda manyaro ninchi komanya because ne message ya chetani anonymous. Kurende tigatobeke gumungino inkogosare. Na bana abwe bakogose kiagere miake yabo no barabasakoni ebintu ebirobyo. Asante sana. Biya mono sana tiganya saba sisi. Biya mono. Your man is stronghold yane kwa igule. Hakuna kitu. Kuna ilikuwa nyora ne ya mabera batu barale pasaka to sumbuko mwana minto. To expect nyingi gijira base ku tantani. So kwakire. Hello. Hello. Aya, irobeli tumaye kukwane soko bwakire. Soko bwakire biya. Bwakire biya ningo to kwanere sema mbia bono. Oyo Zakari amwa maguru kikuyu. Zakari. Ndugu yane. Zaki to gote biguntu jedaye ngantu kakore to bugurumi bwechi kura timati ji amwaka ki. Obuna bwo bori moboere. No je sarume garu muri murero ga. Bono digamo bange bono moere to bunire. Mubeke burunge. Zango te bie seida yana iga. Zaro menonda nonko igwete biye sana. Abasubati babeire bobe. Abasubati babeire bobe. Okonyoro musubati akonyimukiri dosi biyo mugaye koyo kwete ngabanyore no musacho onde bankanire. Oyimo kotiga abana bacyantegete baje kuri no musacho onde ko kiyariyo tiga abana bakona koraga. Kide kamatuko matini nigo mugakori nando wakamasakume. Bara amada bakungu banga ibani bakamari moya basaja. Abakungu yani tutalika osena barama mbalense. Mbalense kabisa bayiranense kabisa bayikaranse se barengere bamayina ngibabwense kokora. Egento kende giya kabere. Ono kwanyoro musubati gose itwanyore tenera abana na buata mari agacha karora gatamburuka kagenda ngao. Ekera chira ngao chiyo nyorira abana. Anda atakete kwere na goja mari aria nga atakete abana babarega naende nga naende bona abachira bonga naende bona babagerwe. Tuliko nyarika no mate ngirenga kabere. Baburukaniwe. Baburukaniwe te ko nyarikana. Ko bana nyene tayeka yamo. Okay. Igaba subati ba kesa bamanyanga batike ko nganyika. Okay. Asante sana Mbiamono Zakari kurwa sense meyo ya Kiambu kurumwina Kikuyu. Ona ko igule. Chetinga geretinga no bwate kende na ndo tigareti. Njende biyapi. Togende. Aseki. Aseki ino sendani kimbwate chukura isano ga. Isano chikuru. Nincha akire kura. Kai. Okay, Morisio ndiye kitu akororire Mbiamono. Soko TV oyaguru Devi kurujisa mochanya mira Devi Mbiamono. Na ndingoli nara igando che okuru kwa na gambirito umusaga gakwa okay oyo gakwa na iguru yomo to mubolia Yesu Kristo pakata etogoto mwaka arocha mangana yu abete. Okay twakire sim 0788666663 ochaga igase studio mjadala kwa yo igure bana basabire ibintu byabo Diana agatebanga eraroche ibintu byo amungi nagenda ko bitale. Lo. Hello. Ngakibwakire. Wakire Nsoko TV. Wakire bya. Oyo magoma kurutika. Magoma thika mbiere. Mbiere. Togenda bana abuga so mjadala. Omjadala inje ngote bangu bwote si Diana. Bana. Omusubati oyo iga amaliye baligeti no mugako oyo mutangani nyore bakubagana bakubagana nusu abana baire nusu dere nusu etenenere ne nyome yaye ndachorire nusu wata abana gwakwana wata abe nusu na bakwana nusu mugendo ngiyo ngati omongi na abana mali onzi baligeti no mugako oyo igera gende ne nusu abana baro bande na 30 yaise bagende ne nusu eratigale ne nusu eshugurikire no nyomo yayenya mumanye te nusu ngie mineti kwanza mpaka nilikuwa kuna ile nusu kiara babira bantaba nene dara tigira abugaji yajicha bono ya moire jinguru otwalire power asante sana muswati Mbiamono baba guru abuchize mejijia gayata baguru uko nguru tika okay Tingo te. Tika.
ingoteye njira kwangirira teringia lakini kwa iguri kwa jina maendeleo kirate bere tukuru mjadala ndoriko yokora pi okay mpaka saa 4 saa 4 haya saa 4 haya nsoko bwakire Bwakire we igojira ko bukire jigureje urabase kanyora imicanga bwakire ngakibwa kwabogire hello ngaki kwabogire nabokire modo kwa nere semambi abona kurwara yo kwa nakuru onkoro Salome ngakyogendrete Salumu mino nara tungu yande ngo kwa nakuru nyantuguro kurwa nyanchwa okay nyanchwa totebi yangu omo chataro yogende omo na iguruna abana nando tira ngao ese busina vere shida ikala no chogenda sanga bana bali mbali kuchiwanjugalia ya fadali utigarali esole uranyora se baindambi yabali ibo bwatigero no mugaka oyere ndekyari no nyono yewo kuchuko kwere na bera bera kupimete na ndacha akugure ni beria obe ni beria oye sakiti kurese ibintu by'umugaka basomeria abana abana bako babanta abanene kera bangaimire umwanzi ko babanga osako babanga mapemrera abana babana babera bakonguna mutabu nabaru bagwe banga genda bagwe bangonyore none ibintu biri kwatigire ibinde bara onyiri utiabu okay ata wesinjinje no mubura kandi kina cheta sangao ngara ko yanda sangao no ko nya kubeka mangana mangi okay utigarali kule okay nini wabaga karinde no mo kuturusha magoso nini umo kutima babura kabegere mutko bagure ibintu biriya namone kera baligire iringangu atigere ukende igasi maja sumo kubulemu abanyina inzo waga ngo babulemu dole nabona bwatangale okay asante sana biyamono sana kurwa chinseme chichi nyanchwa kwa igule Salume nere ekule yitoko yashare tebire binte bitubasa kogenda urwabo abo inere kura asama chiko teba nkilinga kereo cha goikire miaka babeire okoba ebinte bira kintogenda okogenda biro bibugatuka okay wasa tiyo tiyare nge yago nataka gokwaiberwa sinonyore nonye ni satu tiyo already nimbwate isano nemo okorusi ndayada chikura kwachakire ko barejejo yago kai soka bwagire nonye kubigete snatch jacket akibwagire Hello. Ngakibwakire? Wakire. Ningoto kwana nere kurwara ya. Kurwaira ngorutibo. Oyo agoro kwa Nyabichere Daniel. Nyabichere Daniel, okay. Kubwate kana no mochataro oyo mwakwanire. Ama ene noni kibaba na kireretwe. Abaho ajete baka umuntu mwa ojeta akanyora lakini rende amukungu tabwenere dikorushye bintu asatigirwe umukungu iga bwenere teko gotebyo omusacha ori amente bintu gocha igatari naenda ajikorusha tate bintu korwase arushe bintu bwo yasarenga otigeirwa abana igorenda abana bariho nabanyare ko bare yani igona tabachareti abunongo kwana nga tabachareti abana baria umusacha ori amwe nibo agurume nibo korwase umusacha ori no abasacha bagorusi korwase yani umukungu agorusi korwase umusacha bono naende ng'omusacha naende arusie ayo ya tiga omukungu arusie enigo korwase omusacha aretera abana igona riatigirwe okorenda abana tiga ndarakuburia senyencho kwa machiko kwa mwago kwa nomugano kwa rwaborori bwao kera babu mino achitaka ndorwao ka bwate tato mwao
na bana bali bande bamine bintu biri mwatigeretwe naye ngwachitoka bagwo saye gwatebetigwo ogenda ali Yesu mungino minachite ya no yina batagitangire umusaje yina batebetanga naende okwari ngomentu omentu mwinali ogenda endo oromi gwaria naende oria abana bakorigeze mu chionsi yanyendirie gonyarika. Okay, sawa. Tata mbiyamana. Asante sana. Mojadaro ino muyete gabanda bakungu barenda abana babo. Mbiyamana sema mbiyamana. Thank you so much. Kwa gule Diana. Tokoli kabere sawa. Kwa chakira kwa rosi speech yo concede. Ntia. Last week kera chikure chitu chiarenganete ntonyoleti yo yore concede. Lakini rero gekororeka speech yago chaka kurigia mangano gukwana ekero tuguchiko bato kwaliba go concede. Nando so asabanta bangi ba. Ya turigo chinchi kai. 0788666663 ogwake simi gochaga igotote bienga ngakibwenerete. Robwenete kurumia abana gusina abana bwenete kumurumia. Nje no ntigaritari nga kama ya twa ya rosiamo innocent. Inyora to ya rosetiamo. Tari ya biko ya roseti atarakwa. Ntokonya ine bakakero bona ngete. Bono na iri na yitu. Abana baragiriti asingo genda ngo mukuragira baguchi. Mwancho muligire myaka yabo. Limidayana kesi migo jaga iga limidayana yagara Diana tararanga obubui na motebiriga anakorosie speech yaye yogo concede yogwanchira nanga innocently tukolia rero nagenda mamincha nenchire ebintu bigokorekana a concede. Mungwano yo mago tetebinga tata gasira twalinga bake tuikire myaka 20 ebintu byito na bitutagete mama toy gachitaga sokoro wao bintu byito byo mugako minto tete gutenera namba ito studio gere 0788 666663 elitonyara kubatugo kwana kero gwaka gochaga iga se bali murabageni ritanga narorire tali ogwetegerera nande ngutwara toro muiroro bwenkwane magarabo tuko kera mayale chinsa isato nabo gotegerera contribution yawo ngakikwaba gokoyirwa ase mambi igo telibia obeke TV on nando obe angene simio tegendete gotegerera kero ganyete kurwaria eliogiri kwa igoro nande igego delay igora bugwa kesimi lakini tubasa kotoka gona gotegerera ndochenga basubatire ro bakubika so bwenerete ensoko bwakire bwakire bwana Onyango gyogendere tumurai muyande ngorwa abamatache na inje ngukwana kurwo umatacho igere semukiye bunge Kajiado North. Kajiado North. Yangana ngong Kiselian. Okay. Tobe ko bubui. Tobe ke karwe birengera biao. Ora bina ko ndende na abantu bagatugire batakanwa. Irinde tatia yita abandi bagatwale tama bono bakoreso mu akure claro ni banero nyoka ujoba taka kujikuri ni beri yarende umungina nere uramwe arenda abana bayuya. Okay. Warari Diana sabantu baberete kana korosi speech una naga tembia mono kana korosi speech una naga tebia yo gwanchira nanga asole talia sarunke nande utagete tutambuke jinsa isa tutara concede. Njembiende innocent yo maitembo yogende nekene ikiagira ebintu mwaro siri no mogaka rebya ino nabane karabachire debi mukona barabo bakagiria myaka yabo yo kwerigeria kwegura kinyo mogaka uri oteba ngalija mbasi amalietara nanyo uri miguna yara malietara baro gago tubeka sada mwacho muligerili asemba mbia bono doche chitigalete chinsa chitaika isato chibe chinsa isate semba mbia bono biamono mwancho muligerili umugusyo ito andonsi asole ebe na liri tangani ogendete kuna kweboli aiga ngai aiga kurukwe Nsoko TV umurubili ne Nsoko bwakire na namono turase ensemelie umjadala kose tukunyara kubatu gutware ngambo astoko bolinga abana mbara aiga batebirenga intwe nigo twikire myaka eliye bwenerete bono totenenere bintu byito bagatebanga tata gatikite bintu mama akagenda kanyomu boya ekeranyo muororo nero bekire bine administrator yotenera mali ito torochenge senye nchachi etaga chako bugima bonde ntwatubwa tokire bintu byito
twetenenere eraru ororo alia sachire ebintu biri bakorosi no mugako yonde ole step father yaito bibe byabo ebyeito bire baratoereri kenda bumbi yage kwara isenasirete ainaro tubwate Diana muina eroteba ebintu manyete barose tino mugaka mungina agenda gotenenera nando mungina era tu ale gosengaki bono mangana ina batu tutu kania na batu tutu kania tutu na begire mura gwate aba ndigere tabura ndo tete bateba Diana kata no mutumuko innocent tingechukwa zaki toiro mutumuko Eye Nensoko TV, uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganetie betri uratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu. Tawe chandika. Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingi chao. Nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi. Chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Omukubyo neritwo abaigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni Nensoko TV tuchikumirana ikera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia omonguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Nensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda,
ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi, ni Mungu amefanya, sio mimi. Obutindi n'obusumbasia amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru ali kwanya oroyo nde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatare ichyobutindu. Ase miziki yabagaka eri abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga choga ya rumba. Naboigo nto kwiba basai ababakulwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talaku. Le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka Nzube ya Bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisera obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Soko TV oboroso obwo mogusi na nche Daniel Omwaga na Botambe nigo bagontona Erieta Suarez. Ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi. Erieta riane Linet Nyambane omwancho mulire bwa Soko TV igetaseni gen Soko TV ibwatira sengenche yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii Erieta riane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira Erieta Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii Erieta riane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekena nyago koreta mangana amaya ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili teni gongor ko petuel machin na nyora netrobin yen Soko TV oboroso bomogusi Eye nen Soko TV oboroso bumugusi.
mwanjito murigeria bwigeta Sengen Soko TV nigo tugendete gusanga nayo mwanjito murigeria emambia bono twatebanga negambo yo murigeria kerugo kyago butambe kinga kimine kiga nigo tugukibekaga iga ekerugo akwana into togonyoranga omwanjito murigeria gotebinga kwana nabarigeria ben Soko TV somorobirio bwen Soko bwakire banyiraniri iganga nimbwato muchando yo kwanyoranga orito gukwanira osorio bwatu muchando yo nyoriro mweso mwanjito murigeria igo ngari tukuria rero buna kwe gutwago tebinga muswati oyo nigo barenge no mugakoya gaikagasira nabono nywa mirasanga omwanchito murigereria bono abana bayi nigo batayita mariaria tatumwa atigete banyare bakoegwa nigo bacheta sekigambiro omwanchito murigereria bono una Innocent agosomera nabono nigo bagotebanga maria tatumwa abona ali batagete na inchena tebonye omwanchito murigereria baikire myaka eria yo gwetenera banyare bagwetenera no mongino ire ndatigane nebese yo kegararinde lyonsi obalindiro mwanjito murigereria kuroisaga sirete bakabakinire inaona arenga gwo mwanjito murigereria nanyoranga Innocent amakombe gatieri mwanjito murigereria cedrikia ndamege chisaisa to dayana n'umuntu bugo kumisana mumweri baganda bara basegusaria ateba go barendire ngabono bagwerete gwetenenera munginati na mali ayu muigwete ai n'umuntu bugo kumisana numatenga n'umuntu bugo kumisana umuntu bugo kumisana njero muntu nganji toboene oboene Salome iguru umuntu bugo kumye mambi yabono ntete go declare na ndeli ritwale ngo mutima konko antebinga kwenye kwa rosary speech yogo concede otebe Innocent birengel nabugate Innocent karaira na maiga keyo ganti gerabu amangana yunche na kolide semambia bono nje nateba nje Salome natebanga ngo concede inde wanjo muligereria kesi mioyo nabondo chenga chisimi jino na jijira murusia gekogera enyenje yagendrete tumutige na barase koda kogendra gujibosio ngakibuga kire ngakio minto ngakio gendrete chinsemo chia Zambezi Minto Zambezi mbuya tole Zambezi ebono ngakintara iko baitu Taro ro minto twaligereria ngakioro gongorore Bono mwana Diana na ndo yubono bwebatisire Salome omwana ogo gakuna bwebatisa kira litu omwana oyone na bondo chakunya gonchoka na onchokana kolende mbuyale bono nkomubeka buyaiga murongeye ne banakina entonkerege kurukwegesa egesaku tali abasacha egesaku no nayo omungina na bana no musacha na abana bawo kolende kija ikire ngonyoro musacha ogotigire naye no igwetegeko gero maite ine bibilia batebanga genye kwatigirwa ndi koromoke na goko ligina nde oyo rago konye lakini bibilia ndigo tebanga imukia mali yo musacha agotigeire na abana obaire moino haye bibilia goteba na boko nyoro musacha lakini oyigwa chagete nero mugimo uri kwariete ire nere umutige buye iko tato umutige na abana bawo legasi eliye kurukwegesa egera abana bagenderere namaene iyo bona mali yo musacha aronya tige yabwatoke yetala liyo litwa bekira yamono sana yabwatoke yamono mugango minto nyazagolendera ndago zesenie azembambi yabono njenarule stronghold litukoligia asante sana narule stronghold abune stronghold litukoligia utora butore simi bwateyende ngakinto butore simi chake ko bwateye no mugango ekora toerera ekora sink litukoligia ekora bwata butore simi bwateyende 0788666663 nayo ruwe kerengere likiao Diana mangana yo bwate Saluma mangana yo bwate Tayo hakuna bwatoka kile kitoka tebese mambia bono Diana na noti kaltige ndo kende by the way ndo che take combination by the way I want you to concede mapema tuga mugaso igoro igote benga Innocent inche na nchira nire kubwate kana enchira kwara enkambo ya bono mambia kwarenga ase abantu bamintu bare umugusyo minta sale
nche nabuga tukira umusimamo nabugate na iranire asiri bwari yonsi igo nakire busyo nabari tuarenge ababugata ni bane barenge babere na kwani hapa yane temirega tuate mara kini antu ari kojara but naboko concede injirire igo ire civilized none chikule chituko baba bana kuminyoka kiro muntu akorangiri honorable mheshimiwa honorable innocent urandangiri mheshimiwa na bacha kwa concede concede Manchito murigeria maitekero bwato gochora na ndu bwatega subugma bwao genda negangeyo okay tojibo sibono yandara gujiretaga kogera enjete tiko sieke getaseni kie soko bwakire to declare results kogera nonu mugaka obu results inje nguchibara kirigese nko bike tik tikereze nko beka tiki ire ngo bwate agara to chako manyanga burunge kwari yanda bara chinabike tik mo ibere isato inye isano ne mo isana mancho murigererie kera to chaka mubara the count stops tigirabo tigakubara ndoche kuminemo innocent mancho murigererie abana barabara bagateba nga baikire myaka batagete banyore bintu byabo nkina chitaga sokuru wao tatu mwabo konyatarasira na atigitamari mari aya atigire asengina kababune administrator y'ibinte bya tatu mwabo kulende sencha sokire uchiali mungina akorekana ko nakubamitie binte bi abana aba batagete binte byonse batenenere bintu bya tatu mwabo mungine senye nchanyorire ukonyoro kuyia ali asachire rindagache eamate yaye asenchire ndonke ekine kitwale ko batugukwana nche innocent umusimamo ono urenga mungina bwatuke binte byo abana batenenere bintu byaise babugulie lietali umugakulia libero romilele na milele tayana ngoteba ari ngumungina ni gabwenerete atigare nebinte byo yakogera ere numugako yago bari ngumuntu oyomo bono muntu yoyomo ngwebuli tayana agoteba gaiga uchire muntu tejiti gotigara uchiro rwa ngakinande ko bumuntu oyomo abantu bonsi pi mugusio minto asarenge onde bwensi asatuligeretie semambi yabono bali bakire simigo chagaiga kero mugusiga agateba innocent tik no tora tik muina Diana gatigarita susubarete gentu nke yanyorire tete ko declare ngange kurwa machifu de returning officer akesimigo chagaiga yakora taraisa ne kagoteba nga bado natete kwigubirengera byino unora kwa no mwanchu muligererie namba yeito ye studio gere 0788 666663 asogo twakire simigo chaga igoto tebya soberete boro totete kubwata chirichio moelio ne bachale aro natete kulige no ne lichi kongirigo bali gokwana kulende ewatabanga onyo musubati oko nyomwa interest yaye ese bintu biri atenenerete yego ikomwelio njengu tindi gukwanira mungina uliora alibuoye mwako yasa amutigete asare njengu kwanira yoso kiro chire interest yaye yebintu byo mugakoli ebikoera atigera abanyene bashake gutine bintu byabo tiago flash yake simi narore ya soire lakini kwa flash ri twakirese mambi yabono gwikira boninga nindochi nabange sana batemire gwaka gochagaiga toko na gukwana naye se mambi yabono totebinga yoberete litonyara ko batokoranga kitoko gende gusia soko bwakire Soko TV bwakire byango tokwanera ya koro Christmas koro mugonjoro mbiyabale gitaseni mbiyage ko bwata wale tabira kino ko barakara ahale ko bona ko kwana ina abana mugaka bwenele ko bintu byabo yo mugaka kyo bakine tinkane bana bate ko bintu byabo nditera sumo ngi bitali kwayana nero ebi wanda ko kiro mwana nyole sa asante sana kwa gule Diana paka liboli bono gwachagire ku boligo ngyo gwanjira liboli lina gocha Diana liboli omanchito muligeria no bwate haki au ko libolia nakonyora ichimu Diana omatege drayo lire lirituare gomboti mukonekera twirana igo kwabo muntu mungao wante Innocent rero chiandoleire igontagete tugukora kurwaiga Innocent aginje nakwana igo tulinge ebirago togende
titagete tuna gusumbuana wiki elinchi arenge bugatagati tugatebe biganje mugateba mwetenenere mugateba kiro muntu tabasa kiro mugatkana soko bwakire Hello? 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 Keyeli ogirie TV na botoko igwete lire igoro mono. Keyeli ogirie TV ngotokwana nerese mambia bono. Ngengor kunga mugakaratemo. Mugakaratemo nga yogo kwana kurwa. Ngwaka kurwa nyaikuru gesure. Okay, nyaikuru gesure ere kitutu masabas ose west yere. Mheshimiwa Walter Nyambati. Okay. Okay. Omujadala bono. Nkyangwa teabaiga. Amali agotigara sabana oyo naenda kenda nanji baba chikorosi noyo esaki amali amao. Achikorosi amao. Nkyagera ubo ekera akete bakarosi noyo nyolira abana. Nge sabana abagotigara samali abongonyo mugako gwete oyage ndenda ngao naenda abana gojikonyororo naenda rosi amali ororo. Kwegule Diana. Uyonya ikura gukwana kuru. Ikindi gitasenie ke yina gunduire kia nekere gie chikura kere nya ikuru. Kia kwanira mangana nande ngaki nando tagete. Saa 3 nijitaike 20 tura concede ngaki utagete. Nabo igo tuntagete igo innocent igo. Ezoko bwagire. Wagire biya. Gito togendrete ngaki ukurugwa. Nje. Jengoro babadawo ga. Babadogo ngaki ukurugwa. Ngoro Francis Opanda. Francis Tevango. Babadogo mbiya mogotorra. Mbiya takorra kabisa. Okay, ntubwa mjadala agaiga kwa yo igure. Ayigure. Ono rende musubati nara uminto utaranja ko concede mubeka ngo burunga bwenere. Hello. Karu birengel bya so mjadala. Birengel bya nembiringa. Ayo amwire kwa ndoro hao. Aya mali ari kwenye bara wasiri ayatige. Agenda chikorosia mangao na atiga abana babando nyonyo roro hao. Basa gosaria sanyorire. Usiba gote ngato saria ke umbu asekwa atemirogoba. Igatige bilibionse nyonyo roro agenda. Okay. Biamono sana, asante sana kuruchisa mechi ya Babadogo kurwa Somuchyo Nairobi. By the way, bagusiba minto Somuchyo Nairobi kibusini ntubako tegera. Soko bwakire. Ngomba bwakire ino sana. Bwakire byari goto kwa nerese mambia bono. Oyondo udima koyo bwakiriva. Diriva mbiere. Akiriva na ntega rumo kasoboka. Twara kole matuko tutarakwana naye. Amatukara lakini yande gone to warua dogo kumnyakia. Tigatoke minyoki ekogera na kitu ajete Nairobi atukasibirukira umuntu litoke. Mbiya tole bono Diana tiga concede. A concede bono Tiga mugeria mako igoro ba minto oyone akogenda ya ne muina tige binto magaga abana baji. Okay. Ake kamera neta monyora murori njira ko bagaira go ibugiriria baboko iguru. Hadi ndayana biya mono sana. Bono wajagire go sabu. No nyinu mujadala batigire ko contribute. Wajagire go tebio concede. Diana concede. Yenso ko bwagire. Allo. Allo. Teresa miguna tebyango musubati aiga mangana ngibintu bije byabo. Oma etega romonto mwaro zino monte bintu kwaro lero ngura watamire. Mbuyo genda pole bosekero te yabana. Ngura bugusha timono kugwadnyorera abana njojira n'ibintu byabanda matatikira abana bana gukina na. Ibintu tali byabanda ne byaino. Nonye mwaro se byaino yo gobero wale ndabana wasira abana butayo chire. Wone bintu bitiga bende bisira abana abu ayo genda nayo korosha wajira korosi moyari. Ni uyu muntu uyu gare moyari chinguru. Yamono. Moyari morosi komo. Ana mara nyala morosi betanti biwo yatire. Na maene.
ayibonga tigera abana nyanga bibakini ko gimabogendere ayo tukora sinaro mu magwa ku yabo zikwatire. Asante sana. Yagara nayo wachora. Asante sana Tereso Miguna. Ubiyama. Na ko igule bunatebira. Consider gaki. Na consider innocent. Ba consider. Ndebi yapi. Hello. Ije Samuel ya ndikuru umwagamo abantu bamintumbi yabarabo. Bare buya kabisa innocent mito na ategera ile dare ngira siete korosie mandasi bono na yula mangana yo wa sitekale ngite bono kibwatira abu chinga kijira necho musubati Diana wanjira nanga asale ngena asabe mona ira naza abantu bonse bono nali kukwada iga omuna tu akindete keno mwaka mbate myaka 75 umuntu nakare rekabire yimuna mwaye kweresera umuntu nagakire utira abana bongere gari da shumu ako yoga situ umuntu yomanye kogenda umuntu nekera akira abana babono bari birenda abana bari gashirisha shisha kwete bono uyiga Dina obana bakabara na bawutinera ikiriyo bawutinera etrokiyo wono munyonya kaso bete wono ikekuru yo tota mumina yago chivu nyumba angabono mwakuri yabuta anakora biyo bagabo ibintu byose bikaba bakonya ariko bisibinto age asoke na biyo ibintu biyo bikorera abana ndokira. Asante sana. Biyamono. Asante sana kuri kisebe cyabo mwagamo. Kweguri Diana. Chikiri chitaika chiri cyo mwelyo. Chinsa isatu dichide kamera ngebere na isano. Ndabwa teyo mwelyo enero mokogoti tukulira nigo cyabo togende. Soko bwakire. Hello nsoko bwakire. Nsoko bwakire. Hello. Hello. Ngoto kwa nere mambi abono. Wakire buya. Wakire biye. Hello. Kwa nango toko yu. Hello. Ntoko igwete gendera. Oyo kwana no ntoko kwa Evanis Buonda. Omuntu okoro kwa Evanis Buonda mbiyore. Ndiyamono. Aya, togenda musibona so mjadala. No, njege ntonare bateba. Esengenjo omusubati yo yuri. Asengenjo omusubati yatagete kogenda. Ngenyo meyendo jekera abantu bagira amagenge bune company. Akara abantu bayigoire company gero omuntu arabwate cyashororo. Ekero omuntu mogosheke company eko bidi kero omuntu agayabage Russia siae agende mago elinde company yenyo yo gotaka oyo tigereka gotaka kagendereria aso wenge mbolinga omusubati esengenje kanya barosia mali no musaje orio bakubagana ebakubagana omusacha anyore nusu yae kyagana no mukungu bakalete komo no mukungu anyore kenusu biamono omata nonya abana baro abana nabo musaje okay egento kerio mukungu agotigera omusaje na kibakoli na abana bae no mukungu nera so kigari ane into biae biamono sana nimaite bona Innocent. Asante sana. Ngaiwata bo kwa na kudu. Njengo kwa na kudu baba dogo. Baba dogo biamono. Asante sana. Tokole bwana, tokole. Alo Zoko TV Innocent na Diana Bwakire. Bwakire biye. Ne Kenyanse kirabu nyise mune kyabu mwaga maiga. Ngagie Kenyanse kirabu. Buya tole bwato kire mwaga Bwakire. Okay. Mwaga ko Samuel yo genyo limba mwabonero akaguru mwaga maga kego ginye bigere. Okay. Ono na incha nale gote abanga mware tlo mutakaro muya. Ono incha nale gote abanga omo no yo ko gento gena ne biso ko ruyenka ko nyala biaro baro dirie. Aina magozo. Ebinte yubona abana bakona kugibwa kitagete.
igabira ne bibera sabana kajya ni be ko sigurenda je rusia nenda je iyo okay njanda debenga abana mbuya bambuye bwatya nende tikia aje bwatoke buna abana ubako teba egera abana bwete kwekonyera. Asante sana kinyansekera ya mono. Asante sana oyo lende tikuga kirege katika tukwanenera bwo mwali tukore the last one ensoko bwakire mokogoti ero naye bono bwo mwalio ngakibwakire aya bwakire buya ngaki kwabokire ngayore nande ngakyokorokwa ikeno na kwana kalengo kwana kurugesure gesure mbiyere nande mbiyere oyo tabanga ne kamba ni onya abana bali bane uriaire babiri no yatigali na babiri na mali babaga nikyagera ngakirara abagirwa mali agenda tiga abana benshi abali kirende kwabuliri bija atiga abana benshi baliki bamintu gake ndaboya bwene takagenda kuna chete bajikoroshe ibintu no mugako uriyo yanyorera onyendiri yarenge nga uriyo ndokwana ngonyendiri yabere tega igagiye kunyomba Lirinda Maria inero gotenenera paka nero okure. Bijamono sana asante sana. De go Diana anjanga ngonyero lyatiga abana babiri agenda na babiri. Okay. Asante sana bijamono. Thank you so much. Twakorera twatemire twakorira biya nindo chega iga narolike message tatenche indwe innocent tebi Diana no twali gukorera abo atige gotochocheria abasubati omusubati uyu asoka agenda atigira abana umusacho batenene umuchiyo uyu agurunga Dennis Mirumbi kuruwega Nairobi abatebanga Diana atige kokore cheche tiga abasubati abo bana ubyetenenere cyabere kitaika 30 maiga ye chinsa isatese mambi abono Diana inche esenye nchondo mubui igonta gete koiranelio muligereri bwigeta seni geitombi ya mono enkwana yabono mambi twatwarase nkambeye igo yarenge koro kibirengera libyeito igo yare koro kichinguru cheito buna togokwana asomjadara kurende tali yarenge nga ne keminano kyarenge gyogo checherania nabo igo nigo nkotenena nababui ba mintese mambi yabono asobu bibuli twanyare ko batokorosia sobu amo nabo igo ntagete koirane limbi ya mono gochia se bali twaro beli umjadalo yo nabarabu egati yabo no mugaka John Kebatia seri tukulia lero betenyi mbonso teba Innocent nonde naye umwana lige gukina boni go gorunga director zaki mbi ya mono sana na olikuwa letaga abuo mogeni nere na mororiri na tebiri mbi ya mono nchenguru ku Innocent Onyango Jumatatu tumerane nande asumuru bilia soko bwakiri na njo mwanjitu murigeria nkoroka Diana ndemura kiningo tebakiro monto tigaigwe ngere ya yasuguma bwai kyagana na kigekogera mwanjitu murigeria twatwarire ganga igonga incho nondi bado togotebanga focus nonda se focus na wegari tukoria rongo tebinga happy Easter holiday mwanjitu murigeria guse good Friday and se sorry osangira bamino baigotwaro mwesa ko mwachita singa chire cyagusi kwani abagusiba mintoga kubatebinga nyasaye nabanjite tumere nande litsko yatichirimo unabutamba manje tumuryeria ntogwanjite